chikebul, chibulb ne chibulb holder, chihita, nebinde ebinge, phone accessories na chichaja, chi USB cables, earphones, wireless ports, ne chisime, asensemo ya household, nkoni bali chisane, chithamos, ebikombe, ebirogo, chibesin, nebinde ebinge, asensemeli ya cosmetics, koni bali chibody lotion, chispray, chi air food, make-up kits, chisabuni, nebinde ebinge, koni bali chisoda, ne chijuice, asensemo elia yardware, koni bali chipower saw, chigenerator, chipiano, ne chiamplifier, chimixer, public address systems, chinyange, chisora panel, naboyigo asensemeli ya stationary, nkoni bali chi geometrical set, erangi, jebikoroto, chikaram, chikalculator, chiraba, ne chitoy, semoyende, nkoni bali tissue papers, chisavet, chidapa, chisanitary towels, ne chitoothpaste, karutari kwiba, toothbrush. Boyigo nkoni bali chifridge, ajirira unyale kwegurira ebintu biga aserigo liryanse. Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratira ebintu gurite asosao wika asure asorgo ngorwonsi rwa Nyanza. Nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady aigasi roundabout ya Bosongo. Asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigoli na maburi ande amange oratware. Sin number 0722 237187. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno buruire bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki buruire bwe sukari bo so mobero goimbe. Hypertension no buruire kera manyinga ko gende bure so mobero. World Fit itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngendu nga conventional medicine. Yani unyagitali obwa kawaida. Itosomete ngendu nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have tupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchilende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akuruese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito Bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya
Karibu sana emombirengi ya bwa kirebu ya kigma ekero ekubugani gikubuga ime ya Getembe Television na bwa Getembe Faima umurubuli bwetwari ya Getembe. Karibu nchinguru kwa Geoffrey Onsari gobono mambia bwa kiro mwanu mintanda onsesole asumurubuli etwani kurubono mpaka chinsa inye chia bono mambia bwa kirebu ya mwancho muligere. Karibu Omugaka James Onkorogo kebache tumbiri esiringionega bane senate women rep daktari eli omoisie tente mocho korobwatani omoisio kebacha liyongineri yake muntu mama Sokoro bwakirobya na kikwa bukire lata okorana bona boka buya abalinde okorra lero na patiza gokoboka no kuguru gukolio ikono kuruguko likwatanga nikoboka bono mama lakini general lire esuti obegetengia sana cheki soma lebo baba buba okorangira undi yebi ntebiko kwirobya nyasaye kanzi seniri nyasaye kanzi seniri chego garasima mbaoro kinya sounds seniri na inwa basi seni. Alright, karibu sana mwancho mulilinga no kusemelia kwa na litukoli Jumatatu Monday edition nga kwabukire bye mambia bono no manyetenga kera kwabukire mambia bono negekora etwani yabugire mambia bono nande amangana manga kore kanite weekend kero bono tugucha kabo no mambia tuligelia amangana manga nsami ntangani ntomanyenga ayenga kikwabukira subugete kurwa bono mambia nga kibintu bigo koiraga agunto swasi paragalia tuligelia amangana ali traffic check na bogen semeliende ntokoleta magazeti tuyebanga ensemi liyengambo ntulena bagani gaiga ancestry turachikokanyia mange ajua batika inena siasa cheito chiagusi na boigo imense ya Kenya bono ekerobuga kire sukuro omanyete umuntu naroro no taraji komboli ekengi mombe kerita omanyete igwa ni manyete ngatu anchiti chai nerunguri yanchiti ekura sibangu ngwansere onsali ko ne chai kabisa serious ekura sibangu ngwansere Nakikuru mwanchu mulilinga abono mambia okonyora abono mambia naye ekirugu siba manchaga mulero siba na Getembe Television na Getembe FM agenda kutubua tiase chisomo chiri chio mutandao aliensemo ya Facebook Getembe TV na bigo ensemeli ya Getembe FM ansensamo ya Facebook agenda ansensamo ya YouTube Getembe TV na bigo nabokotonyora Getembe FM YouTube 102.7 ekirugu nabikole kwenda imambia bono buakire ansomurobali etuani ne ya Getembe mambia bono shukuro ubutaka ebwentego serigwa asomukia straight na umukia muntu ta kunyara ko bumunyamukia onyeta kubuka mambia onyeta kubuka mapema wikubuke mapema hali ya party kache stebom akai sukuro nojera sukuro straight aje hali ya party kache stebom igonga kiasege kuzi yane nyoni tanga ni mapema nere kubwato mwanzi mapema iwono mwanju buligere lino motagera liligero nyoro mwosi umugusyo mintonga go ikubuke mapema no kubuka mapema uguchake mirimo yago numukia akwene kinga byonsi yabere ngakitogo kora tobe abanyamukia muntu naharura ile nchara lakini kene pinga bono igatugukwana bado nigaraire mapema muntu nale igoro ligiti sana andakanyo libintakulia kulinde boni gatarabuka nkiyoga netikoleta ugantikusegeta amangana kurukubo taka nubuoro bono enekinga kwabukira mambi kegima ilirujenge NC ya Kenya na bukwe kinga yo monyene kwabere nilibaga linene sorry onsali ko litukolia igoro mate ne weekend ya lengi weekend esikati tebanga kisokoro weekend wichema gwereba usetabanga umukubyo there is no problem umukubyo okay bono onsali ko igoro nalituacheta segete gatoka ikaranza tokoragaragira abuo mosingo gacha tukagendera ko kongonta kwa razetu onsali ko tigemanya ko ikero mwana one emanya go ikira omongino na manya go mboli ngaki ngaikwarusi echi gogorete chiba komoteka aki mama tali gwacha kwane nagolo na abazani fresti na ba mbeka buya okay arafu ngaje go ikero nsaliko manya konyoranga makunube egoti ayere mwana. How comes? Bunu tali mambi mwana sokoro gocha kanibitina. No. Osaliko tikangote nyasaye ngwate. Bunu tali mambi mwana gocha kanibitina. Osaliko nkomere kirazeke. Bono igwa sokoro. Etugukwana etwanikero kirenga goika abantu bokeno bwanchani nabigo no mulembe ubwa mataburubya nabigo twikira sina mba yesimi omwanchu muligirili yamase motebinga bwakire mambia bono ngakigwa bukire totebingo yabugire gagwa sole iko na gari bono mambia turamanyanga ngaki ansemyoro beto maite mugushiko banga ki mechima buru nande kero kubuka nabokonyora mangana karase binyura mange nabokonyora kinyoro kire bono mambia kuliranire nyoro kire bono mambia mure yatu yeteka sali binto andake bono mambia sirare no aba uli basaleti abasaga ni baje bagakore
obuturumi butayo buya unimwambia bono kwana na intungo tumanyi asinchira bene tonyora bantu batano batumanyi ngabwakire mambia bono etuani yabugire aiga asigetembe television negetembe FM 102.7 live ekiruje kusagana intuga bono mambia araf badaye na butu kusangamo na yegalia eyamase motebinga ngakibwakire sokoro tuna kwa nabantu igwa bono umanyete tegerango tebe hakuna kitu kizuri kama kuwa na uhusiano mzuri. Hakuna kitu kizuri. Gintu nkiri kiyanga kerugo twarubwa amateborobya. Bigute. Ayo muntu bono mambya kwa bukire. Ene kinga ngakiyo minone eraboka mbu yaboka bya. Nabwo atubwa ngakibwa ashyukumbule buwaye ngakibintu bire. Tiyakubuka bono mambya ina lyoga ekiri okotebanga mayete bono nyalebo mintoga na ene mireme erabwa temenene kumbwa. Yani ubwa tubu bukirimiti gete botalyoya. Ine nchire mona bantu bogoti wanje. Usaligo tegerera gotebi. Roro chekote usaligo. Gotwaro bwa mato buya gochia so muntu negento kere very smart, very accurate, very intelligent. Lakini gotwaro bwa mato bobe gochia so muntu negento kere very badly. Okay, bono usaligo tengo tebinga aquí. Turucha bantu ba minte kere tuiguana iniga. Tuiguana ne turamo mapema. Okonyora kere gento nigo kere buya nkalia abantu bamenyete buya abantu bagoseka buya. Muna bono chinse chiga nindo chembarali bago siba iga. Bago siba mache kwaraza ora duniani bago sibe chai bago sibe rongoli bago ya kirege kuba. Obwa matobuya na haye korocho yo minota bwati moereri usaligete moereri omongena kara kombreni nganki kwa kara kwamo mukanya lebe ndagera no obwancha ni obuya nekero kili tukanyete tukwanere totebya bantu batano tetu mwanyenga kibwakire asese mali yokoro totenga bwakire byabono mambia egurukunga 0726447367 inamba ejurega wa screen na bokunyero mwanchumuligere inoti isano ibere isano nemo inye isano na ibere isatu isano nemo isano na ibere na bugutukwanira emo asemo tebinga bwakire bya ngakiajo mwenyene bono mambia bwakire agwasole etwani yabugire tomanyi ngayule emambia bono good morning etwani yagatembe hello Etwani yagatembe hello. Hello. Bwakire bya. Ngakibwakire. Agunga yugo tubwata kurwa. Ngakie bunde nchege. Amangana ago yetu anis musa bono mambie segeto. Sante Sara bantu bayiringa Nyamira County byamuno sani mambia bono bwakirwe yakegma no bikogende gomwa nchumuligere no mategerali no kuramanya gali nga frequency no gani na hiyo bwata ku Rwanda onse sole mambia bono nitukumanya no rime ya Gatembe television na bagen samali ya Gatembe Famba 0726447367 na sensemo ya frequency check komanya bono mambia bwakirwe ya ito ya Gatembe kibwakire e mambia bono kwana ngono itusokoro ekiruweta bantu babukirwe ya hali county ya Nyamira bantu babukire na ndiko sigeta county cyo gusikisi ne Nyamira ugatobe abantu gusigeta nasomokia nga account kogendera gusimwanya bantu kogendera ayo monyene guiko contribute guikobu mutangani gobeka umukyo gasoko gendera uno mambi munaro bukire ukomyoka seke barua kiaye ni gale fundi ubukire uno mambi kwirwaniraga ndiko igorobu ya sarbiyaye ini nchire mongo segetora magendera se county ayo monyene bono mambi kwa bukire wasokire usene ngombe yago gali nkumyokira mabere ichiro inyura ngani go segeta amagendero ye county nabiko shukuru ebintu bindi mbiro bitalinge koletu bwansu asamangana kurukubutaka ubutaka ebogocha ekera bantu babwate uboro bono atinta tenko boli onsaligo higa nebe mbrego twechumbi onsaligo mosacha kabisa araire paka zai lakini mosacha kabisa araire paka nando yolega areste ni pisi paka zai lakini bono shukuru igesongo gara kutomanyita ni ntaji man correct ni bisu no gusiribo gima rakirende bona araire paka zai rende araire paka zai gakyo mosacha kabisa serious mosacho bwata abana ikono musacho wenda kuboka mapembo sino musacha wenda kuraboka mapema umukungu amanye kurwachu ato mukungoro ebutu mataiboka ndo seri turungi ndo Ansabe gayo kumanyanga kubwa kirumo nchubuliro libono mambia mbono kotonyora nsembe nyoranga murubule kurunga etwani ne Gatembe bono mambia aiganse Gatembe television na Gatembe Frame 102.7 live atu sangamo nchase studio guru kwa mwana buliro Geoffrey Nsarigo we
mugaka James ankorogo kibacha etumbiri esiringione gavana senator women rep daktari eri umusietente umusiriguta mocho kurubwatani umusi ukibacha liyongine lyake muntu mama. Alright, kigima akirabuga kire bono mambia tuno gusangamo naye bono mambia mwencho mulire bono igwa ntabuli chiga chigo cha bono mambia tiganda hara kumanyiso kuri gentekema. Okay. Achiskuru ngange chire ko igurwa enkole ngitubatiri kwelimo bona bayibuli nali bagente ku yaligania kigima nande ebagwente ko banumukia bono mambia muibuli naro kunya kolengere linga school fees na ruete nkole bono gose abana ko genda bali school wiki karakali achake mapema ku yaligania ki ekerobu Ikiriru. Bona ngapa ibu ndali bakare tukulira ikiriru. Bona naye kwa ibolete ri ochiole baje entiga mate no chekote osaliko omo iboliti gakolera njirire yonsi naye kwa ibolete abana bona ibitiriti yosomi papa akanete ningu asome tiku tigantwara manya Getembe ensamaliende good morning bwakiribuya Getembe good morning bwakiribuya yes hello Getembe ara bwakiribuya ara akire bwakiribuya emeli no lye simba ko ngeza manga aha yabo kire bana liko bolina abantu bali bakoira abana b'ekisukuru baire gari ngora n'ekipigipigi bagende ngora ainde kipigipigi kitige gutumbani abana kigo tumbani paka abana 7 paka 6 nikutingana kwanire bono mambia buya yogusiyeta abantu bali bakoira abana skuru baira abana ngora bagoswa kogendia nande onyeri na chiskuru chiko igorwa chipigipigi chigendi ngora nande tigango tebiga unsaliko ngigeko gerepika piki botambe eko sale kekero omosubati aliniri goso mwana bwezukuru gose yani botambe nabo chiko sale keko lakini omogaka bunayo unsaliko gose bunaje mbe kugoro piki njanya gosaleka why how comes never etwani ya Getembe bwakiribuya etwani ya Getembe bwakiribuya ero itwani Msaliko chobure. bwakire Mwana mwiroba. right ebono sokoro ili swali kwa bolerigia lakini nirebuya abantu bamanyeiga obogendi obobe kero muntu abukire bono mambia no bono muntu le para obuka bono mambia ogandeti kogendie gosubugo iri abiria kikali nchire muntu akoboke driver bono mambia sinchabuga teko senelio mana kurumwaye konyora nandinga ekirali para alia na babu ati bintu gitibirengera libya ibirengera tema ngichandelia bono mugendi uno tamwe tikogenda para sokoro gaki tamwe tikogenda para orocha abwa test strong Tali stroke kuruko stress. Lakini sokoro tianda kubuli. Ngira singe kuigeta mugaka. Ngira singe kuigeta. Saligo nchirinde so muti. Ngwa somete. Mama ke muntoma. Ngaikirenga. Saligo 7 unsaligo 7. Nsomere ngiri yete lile ka wase ge kombe ke ogichai. Nsomere. Ke guri Getembe ebwem. Sikati. Sokore sikuru nengia onyo soma kanguru muntu mungairi mono gwitania emambia bono okunye gototebi ngakibuga kire ga senseme ntangani etu amanyire dote itu ali kuliga babiro tatu bono mambia ngakibuga go kirere ali sole mambia bono good morning Mura somonene. ebuwa kire bya Peterson ndieki Ono ngenga kono kimonya inagu. aha Kini dawa kimo wa ito to sile timo kamo muromi to ga o gespaga nyamira. aha Ero ana bobire na makweri abuchi omwana ominto de to go sabana bona banyagari wa ito na banya tikitiki do ndia bana buya baba ikiji skuru. Abana baito baikiji skuru buya omwana ominto na makweri arondo go ya kwana bona atume rindi ya mona bana bana to to endere go. agubo kimonga kia bantu bakonyole television ne radio Buya kapisa mwana ominto. Asante sana byomuno sana ugita kutegali ibo kimonya mira ali bwakire asali yakurwe nyaino gunya bisimbe sublocation bwakire bya nyaino
Nyino nyabi? Nyabisimba. Nyabisimba. Onsari asa yuma te bana ngoko nji gotu. Straight ngoko te kopo. Ikiagera bana roche igwete nyabisimba. Lakini ekintu kyuka kirekebe unatebire amakweli abeire gagwa kabantu baitu bantu bali barayire bono mambia abantu barayire kisemo au na ekero twasumuro buli yetu ani bono maito kwa isegetunga abamito baralire oboli mbuto kororo na ndekene nga makweli aro naroro kulende kero muntara alire yatolemenga amakweli baroro bantu baitu barayire witotebire bantu barayire makweli makuru ngaigo sayo gotonyera kurwa bono mambia good morning bwakire twani yagatamba lo bwakire bya Okietega ngokoro soko mjinga Mbiera kini dini wete biana moni wete mali kini ningo pata fikiria. aha Ono okibaye tendi ongoro wote umato ongoro ko sumbware mu studio. onkoro gombore numa iteme chando yaye na bali gomani sumbua Ona okibaye tendi tigana ongoro ko nyuma da ko sumbware tata ko pangana. Alright, sokoro igweta bantu bangu kuro soko mjinga batebere nga bwakire bya nande bintu bire bya asomuro buli etwani yagetembe bona mambia Onsali konta tenkoboli gatatu mwana one Ditukoli alera nonya kwamboli nga kinabuka umukungu akaenda sobo yani umustate akaenda kuratiga ikintu gukora bube nigesungu kuburukania sigeta gwendi kobera umustate ngeto gige umustate yani sobo akaenda sobo unsaligo akamakuru akacha neke moni bunacha neke moni unsaligo ekemoni kikakali kuli chingende unsaligo kwanja kole kemoni ke kuli chingende mama imakuru ebono tinda atuko bimoni umuyita yasincho ekokole meremeli yende nabo gutuke bimoni meremeli yende unsaligo emirimo yawo ni mingi unsaligo no matenga etole TV buranta bimirimo mburayo kurukonkoroko Onsaligo raigu naza mbura no nkorogo kurukwa gusa no nkorogo nje no nkorogo etumbiri eheli musiete linya kolio musiri guta which which taguta lakini bono unsaligo egento tubwere tego korankiringa ki eke moni giache tege koli chingende unsaligo ngake sabu ngaruta chinche kwa razangu kuchiko cheki ganko batabataga mwina chinche chiane ga nkomanya konyoru unsaligo eke moni ke kirikia ngebwatita bi yokora neki amara goba ngagwata ngakora ki nkagetukuta muna nagetukuta bantaba human rights ye menyama ye yoro sana human rights abe menyama yoro sana unsaliyo kaibakurira bamago chapaka buone ngana itiro monyama how comes kwanza ngoba tebet Ekerondo chensemeli ende bono maibaga tebuga kire bye mwanchu muri ya semsemeli ya Facebook asumtandago tabanga Honorable Victor Omondo Miyenda kuruchiso machirichia Kilimani na Nairobi agotenga tuko ndani ebono mambia bwa kire abantu bakurumukia nechinguro Elizabeth Muige good morning akurunya isabo mbeta niko ndani no baramu mwanchu kurunga Julius sante sana Elizabeth asincho kubuka bona mambia asomorobule etu adi yagetembe Ocharo William watching kurachisa mcha sensi kisi abantu ba sensi award ambiye mono sana bona mambia bwakire sante sana Dominiki Oirere good morning kurwa bunyakera bumukura tuko ndani abantu bamukura bunchali agunso bonkorogo bona mambia mapema story tiko se inka unsaliko bono ga ikalende ya very sikoli ya zanzi aro kurati bona ngakyugwa kisi mitura sembeo Rosa Michano nirega. My dear, how do you do? Honey, nakupenda sana honey. Akinyasaye ni tuichumbi. Ngayobere bono nkwabukire mama. Nkwa abana kwa bangiri. Okay? Ngoletere sukari chikiru sana. Kwani sukari chikiru sana nokole baba. Okay. No problem. Omusariko ne family nare ko ba. Igwa. Libaga nkoge chigwa tatumanya kibwa kire bono mambia. Good morning. Etwani ya getembe bwa kire bya. Getembe television getembe famalo. Jofre. Bwa kire masi. Bwa kire. Na kikero ka county. Kero ka county rogora ali murundo. Babu kendo boro 10. Uchinyota ya we studio alafu. Ikiwa nole merere tingendo. Mure ni michando ndo chigambu yani nkole mereri michando yoka Masinga yurabe kendi Inkie ko chande kerete igara kini gakyo takurusyo mondo yima Basi yako tebanga nkubuguli ngutukutu chiskali Yego ne michande mebo bugata How comes
How comes mwana onagota? Yani akontenga kimusariko kwa merelime chandoiga emambia bono. Ekiro chigali chikomyoka jire kamera 5 ne mochi abutukiri gori chinsa ikomene bire nenseme ntanga ditwali kuruchanga kibuga ukiri bono mambia egatugukura amuno yo mobono mambia mwencho muliyelira kino yolenga enseme kubwati ntubwate nsemeli ya magazeti na ukomanyalia tikira soboli kwa magazeti bono mambia genda kutubuati ya Getembe TV nsemeli ya Facebook na Getembe FM 102.7 nsemeli ya Facebook na bukomyoka sesema ya YouTube Getembe FM 102.7 na boyo Getembe TV nsemeli ya YouTube ya mo asemo tulikira ujumbe guchagaiga ase studio nsemeli ya TV 0726 447367 na nsemeli radio no tulikira ujumbe 0741 583878 netuani Karatika. Ninki Karatika. Kimuchando. Hai. Unzaligo teko ba enetanguje. 0741 583878 Ngetembe FM ekiunga kia mwamugusi 102.7 nimayete kerugo enchara yako lire na boligo bono mambio mayetaye endagera yawo nimayete Madam Judith Oeri kurwa mwembe gaki nkwanili agotebenga Madam do Kamose tuwabokire mambia bono etwani mbiyere bono mambia agotenga gaki agotenga Madam Judy na Ellen Bonsi bono mambia buga kirabuya uje gotebenga ni akuru Greso Mbati kurwa Kenya binge no muchokoroshani tole komo asomurobli Dominic Irere na koragali nsemeliende genda ukwa na intuga igabono mambia asomurobli bwakire etwani ne yagetembe mambia bono saliko yes omugaka bumbuli na maite tolere tipake TV motebingo aye bumbuli na chaki okie TV no tole mapema mama ke muntu pake retio mapema lakini sukuru egenteke monkirenga tioko sembi bono mambi okay tiga gwanchi ndagira mono kubuluma bwawo kwarwe point ire boronge tali ndagira tiga gwanchi ndagira mono kubuluma bwawo onsalike tole retio pake omonalege ukondikira wontebinga gi ngani gwanchi temugaye ngayo kuragire ndagira pake mbure gutwira ngasinge nchuri ndagira lilo liara ngotaji ti ndagira onsalike anta tontebi onyo bo lili mnonorete gati yana naye ngokoli ndagira nyingi korajiga ndagira telikora kinga kimubiro gongani telikora kinga kimubiro gongana naboko bejibira kinyo koragira sana gati wachibuliringa akirabuga kirbono mambia santa sinjo kana kubwati umurubili tuani bono mambia atumyeke asense mliende jiduka turaka na jibila alafu baadaye tukwirana nense mliende tukwirana na magazeti bono mambia akatoka na ziduka nchikuru kwa Geoffrey Onsarigo omwana balirwa numurubili kurunga etuani yagetembe na nkarago eri atuska tuchiaru mwanchu muliri kwirana turasembea Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil ya wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chi roadshow chinyange amatanga chi anniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase Koroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia number 0721217817. Hazina Siri Events. This is a surety. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echokubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boygo chips chikoros chipillowcase echo ogorarira. Gagi. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibeza. Chibeza ntabu atemuko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, wone chibeza kwenda mpulingi go pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwa razangu ra duniani. Kaki, horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kachiferi veti. Chikorozi, ebirogo. Biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yokoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Ouru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi. Gagi, genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Juakali. Gagi, egotoka alinsa alitara chambiri. Gagi, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gagi, nariri gori kwa sarense. Ebinto nago lirega gagi. Boy Juakali. Hai! Hili. Gagi. Hili. Hai, ngokongkonya. Musio mubihili. Kuri tibintu mlimamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa
Usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi, wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Yesterday. Kijana, hujasoma? Na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo, nimekubali. Mashallah. Kiwangu, unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV. Yani Zuku Swahili mambo ni buli buli. Ware. Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorera Aintech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge. Asamange bakire SMS number 0705 773 142 0784663693 nubagotoka ase omuchubusungu Twin Towers aserirungo lya 5 na 3 incho ayirira bwire kibono. Bright Future Health Solutions ni hospitali inayopeana huduma mbalimbali kama full body scan kutumia mashini za kisasa, counseling services, physiotherapy, HIV management services, bila kusahau wanatoa maelekezo ya utumiaji bidhaa mbalimbali kulingana na mahitaji ya mgonjwa. Pia wanatibu magonjwa mbalimbali kama diabetes, asthma, kansa kuanzia stage 1 hadi 3, ulcers, kuumwa kwa viungo vya mwili, ugonjwa wa figo, blood pressure, kifafa, goita, ugonjwa wa maini, ugonjwa wa moyo, miongoni mwa magonjwa mengine mengi. Sisi ni Bright Future Health Solutions. Tunapatikana kote nchini Kenya na kazi yetu ni kupeana huduma ya afya kwa wanadamu. Huduma yetu tunapeana kuanzia umri mdogo, kiwango ya kwamba mama akona ujauzito, mpaka wale watu wamekuwa wazee kabisa. Huwa tunapima mtu kwa machine ambazo zimetoka Marekani. Hizi machine ni za kidijitali. They are computerized. Ukipimwa pale tunaweza kuona mwili mzima na mashini yenyewe ikatutafutia shida ndio tukaweza kukutibu. Pia wanatibu magonjwa mbalimbali kama diabetes, asthma, kansa kuanzia stage 1 hadi 3, ulcers, kuumwa kwa viungo vya mwili, ugonjwa wa figo, blood pressure, kifafa, goita, ugonjwa wa maini, ugonjwa wa moyo, shida za kizazi kwa wake na waume, wide effects za chemotherapy, tizo ya nguvu za kiume, prostate cancer,
na blockage, miongoni mwa magonjwa mengine mengi. Watembelee leo katika ofisi zao zinazopatikana katika mji wa Kisii, jumba la St. Jude ghorofa ya kwanza, room number 59, au wapige simu kupitia nambari 0718608287. Pia wana ofisi zao katika mji wa Masimba katika majengo ya Maromo Building karibu na ofisi za county. Unaweza kuwapigia simu pia kupitia nambari 0711936008. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tokokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kwiba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries gozi ekinyoro kinyoma inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie vinde vige bono Gatembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikiri wiye masege munaba manyibita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo iyugwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tia Gatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemega je Christmas amonogo chingira ku mwako muya idubwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigech emerongetato asama bati ali aye chigech emerongebe
abire na isaro na isato mbabwate tile provels alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala buna bonelia chako grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchane warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom bwigo kutoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Ceramics netuka iyo n'ibintu by'ubwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au na bwo kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets ejijire c'echingenjo au na bwo n'ibintu bigutumika se a bathroom babwate kitchen sinks na bwo ne tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bath taps babwate tiles echichire chichingenjo au kone bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi korwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ibintu binde binge ebyo bakona seligo lirense niko bagutuka ase nyumbere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisumu imbe yo mucyuyiga obusongo asamange naboko bakiresi bigwetera se namba cyabo 0703943972. Ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asemeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kukorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chi ebirogo chimesa chikeke nabo igonkuru barobokoreri bwa public address system yubagotoka mbarabari ne skuru y'uboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bwendagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia? Mzee ni mgonjwa.
Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka, shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best? Nekene inyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa uwokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayuagendere ko bwagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire nde niko bako batukubu wene buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawasirirongo lya kabere eyuerange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ndengi mwacha kwa nkolinya gitari kaki uruti na itana ni gutinya gitari kumanyinga na mente kaki abana bane uchizindani ntungiru gutungu nigombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond meni amuno ikaranse kana mari ko ikaranserete amariyo kana rawo konya go so asenjera yo mubere erinda go konye ko bwene mugaka na bono tukware ko nyara gutara mugora yali ndiarete amariyo kana rago so mugaka ago konyo mugaka ko konyorosa mikiyera mbuke kabisa no mugongo mugaka ira ni gubuya igesi ndwe senya getari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndo se mugaka etu ko bwene etera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka buya mole 안녕하세요. Egena nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na nyasaye weka kurai omenye naenda webuya nubo sale no bwato muberogo were tena kaira wali bana tena wek kera mtini ndo na ndo tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tena wek kurumba golera machine ye mati na nya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyare ndo buyare mwaka na wabucho chaga orani uyana agocha bwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obuwenya bwekene. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebinto aserigori erianse kegema asetauni ga yabosongo koni bare ebinto asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa chi TV tabletop cookers chi microwave chi dispenser chi blender chi radio chi chararani chi blow dry chi socket chi cable chi bulb leji bulb holder chi heater nebinde ebinge phone accessories na chi charger chi USB cables earphones wireless ports ne chi sime asensemo ya household nkoni bari chi sane chi thermos ebikombe ebirogo chi basin nebinde ebinge asensemo ya cosmetics koni bari chi body lotion chi spray chi air food makeup kits chi sabuni nebinde ebinge koni bare chi soda ne chi juice asensemo elia hardware koni bare chi power saw chi generator chi piano ne chi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel naboyigo asensemeli ya stationery koni bare chi geometrical set erangi jebikoroto chi kram chi calculator chi rubber ne
nechitoe semoyende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa chisanitary towels nechi toothpaste karuteri kwiba chi toothbrush boigo nkoni bali chi fridge ajirira unyale kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asolsal wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady I guess it roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na mabori ande amange oratware sin number 0722 237187. ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate eno boruire bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes na kiboruire bwe sukari bogo somo bero goime hypertension no boruire kera manyinga kogende igure somo bero Walfiti itosomete chinchereza tochokorwa lya marwaire enchede ntangani itosomete ingendu conventional medicine yani ubonyagitali obwa kawaida itosomete ingendu nutritional medicine na marioga lyakurwese endagera yaito ya kawaida kwa mfano we have ntupiko amino acids ntubwate fat acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esokorwa lya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia mariogo akurwese mete twarwa lya marwaire igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A tubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 World Fit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
kisimiti uru nabwate amone kisimiti uru nabwate amona mabaki. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate events chi roadshow chinyange amatanga chi anniversary na yenda mangam na mono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege. Karibu nando mwanchu mulirele ase ensemega yetuani yagatamba tokoswa senseme ya kabiri katokulirele ya magazeti na ali anyara bagagwateka na mwana soboliki bwa magazeti emambi yabono nyolenga ase studio nigo nde nomuga konkorogwa chikurukwa Geoffrey Onsarigo bano go nkwada ngore nomuga konkorogo nane nkwanirita chino nkorogo iri musietente mucho kurubwatani kuseke batari ukwanirita mbobe ukwanirita kwano mununta bwati enetori igazeti wanchibulirira igazeti inde neroga igazeti ya The Daily Nation enko batuleto kunyirigilia igazeti ya The Daily Nation inkebwate na bigo igazeti ya The Standard boigo asensebeiga ninki ebwate bono mambie sokoro na nche ni kombwate gazeti ya negiga ya taifa lero kwa razangu ra duniani mapema. Karibu sana mwanchu mulirele tuligele gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily Nation akurisiko kigma adi bwato mugano ase ukwanira Outlook Lynch top senior school slot yakade ukwanira igoro ya borokigwa amangana yeshukuru ansa boroki balibono ba grade 9 unyolinga sukuru transition ya borokigwa ya ba grade kuro standard 8 kugenda grade 9 yale trubu tantu nubonge sana saba Kenya abantu baro batara understand mononga inkiekekere umwana ukurugera asieke gasakuru agende grade 9 irenge kuchikoba nkiya kuchikokora bono ese gazeti ga kerukuligera gazeti bechi chia gatano na gatatu gukwanirere ngaki aborokiwa emilioni ya mochiruta ibre ubago chiko swagrid 9 bago chiko chaka matemwabo mutinyi uli November ko mutinyi 11 asoko chiko temugo tangani kwenekia ngaki amasoma yu grade ya 9 yego chaka bene guseba abwatirikire kolekana gusigira bwatu igoma yetobono testing togenda tabari bayibulimba le bataramanye sukuru umwana yone igre ngagukura nga yaguchi nkia wentokora unsaliko nande tigango tebi na kita to mwana one noroche iruka bireti 9 imuna kwa na teba noroche kero none report bukwe gocha emesa muibuli tali ku understand nkiekeiga tali komanyanga kio mwana ena mbaire ngaba nkia kolete nkia gochikoba bonoga yani abaibuli etore gesunteime abale gesunteime njitindi muibuli njino moga kesokoro ayo mogaka kurigelia engana yende chupechichi akabire mono mambe gazeti ga ya The Daily Nation ni ukwanira Kenyan successful million loans for rural housing new rules bono akarakana ngaba Kenya niko bago chikonyo mbagwateli baga lyo chikonyora amakobesa likobesa go ikachi milioni nye kurwase omurobelio libuga affordable housing
eligere kuagacha enyumba ero mwenyene aganeti gusokora magendera ye asinka bono suguru igazeti ekoro serikali ya ruro bosibure n'aba Kenya baegwe likobesa kurwa somuro buli kurunga affordable housing eligere konyora chibesa guika chimilioni 4 chikukuagacha gokorera ibintu bindi byonsi ngondi chibesa nabo kogenda bono rusia seroni ya serikali igonza liko na monko enda bange 4 million. Yes. 4 million ngagachere bwone. Lakini yule ngani go chiko cha niche condition. Ama shari naro rukubuatia go ikwa guchibese chiga. Abange amurobuli gani go chire maiga ya bange go tebanga ndake murobuli bo gachibe chiyomba chekerero affordable housing nigo ole umurobuli tabuati obwasyoku gucha saba Kenya no maiga yo muraibu enso muske William Ruto go so muske Daktari William Ruto konyobeka na asi aba Kenya. Nyoro mugano likire chibe chakabiro bono mambia ngakia yo mu Kenya uranyole go ikachimiro ninye unalikobesa eligere guchukua gachana gukora magenderero ago kurwa seke gancha keligia affordable housing gakiti kabachinge kabatali tikabachinge ngagache pungaro kwani iko nini epungaro pa manyete sokoro iwa ngora chinyumba chi affordable housing chiagacho ntigende tukwa chinsemo au ukaraba Kenya bange bakubulinga inyumba ye kwagacho nkibono nchini bwate mwana nkiye kwagacho nkingokolera bono iga chibese chia chirenga na bobono kwenda ikianche keligia affordable housing rusiba sororo ayokolera magendo buya agachira ebono munyene tani serikali kwa koranga kwa agachire gustora amashali naro kweko okay igonuka ndikwa gacha besera bura tumeke chirende yozi kwa razago ra duniani lakini ndego sego chibesa nkorubali wanchuli kero otukwira na as egazeti ya The Daily Nation chibechichia agatatu bono mambia igokwanira amangana au asobani ukwana think before you text rengerelia nyuma utaralika ujumbe gotabanga when that WhatsApp chat lands you in court ahorenga amangana aliyo gukora SMS ngo sekulika ju WhatsApp na kichigo koira okolere ko baseke gambero gasokoro abantu abange ngokora bara mucho sana konyura umuntu ulikire ulike bintu byoboro uramo umuntu ulikamangana getamabe ago brofoke akongenda mamche yobone bwa mwanya bantu bono ukuliko koiga egotebekana onyalichike ligochigweta nigo liracho koirera abange kobe kubyara na gusubwa ansebisibo sokoro umuntu nyagogo umuntu nyokura amase WhatsApp sana sana umuntu okonyora ligetenga kikumbafu bono kumbe nere nigebete libare kolika kumbaro ikiagara litukonde na kwanita se radio ne TV live ngateba nintagete ngende skuru ya kumbaro bono nkanyora andi ikeretenga kumbafu okay bono amanya kontenga party kwati party ingaki party yani nga ukobata ukobe karo ekoro kuligili mugano yuli kirega gukorenga no munachibi na bwe kigambere kenene ukurunga kiaramu ukurunga Nermachi Street Flavian Mlama ago gakali ukwana ngalichi koleke myuke katiba yensi ya Kenya aike minyoge 33 gose article 33 niga kali gukwanira iguru ya mangana aliyo boenne bwo mwanya bantana mana sokulika na simitandao na boiga samagara ichujumbe chesibi nyorango mugano YouTube cheka tatorenga ine nkiwente gukora ndake nga kichumbe chira koirera yo monyene bwibeka sakongu na bwo gukolera gosiekerwa ase echera guseke gambero numugano likire chibe chikiri chia gatatu nabokoraga ali shiringi chiribu 25 echie fine umuntu agwakwa asokolika ujumbe rembe asomtandao bagwa kujibe fine ya 25,000 asebo igo ekero gutumia amangana ali smartphone gokora ibintu bindi nebyo bimitandao na bobono oguchikoba agokoba charge ligo ikago yetani 42.35 million igo nsali konda ukolekera stupid igo betere koletere 25,000 tali njokoletera kero gwakolera mamocho nigo koirweke gambero nkoirweke gambero yes nikambero yuko na chira talinchi ayo mangana agligres gazeti ya The Daily Nation chibe chichinde egukwanira Roll Kibaki Raila Blade incursion 47 counties nabokora emirememene omurayi mukoro omuske imirio nyagusira imirio mwaye Kibaki niyo kobero mu prime minister uyuro murayi we chama ya ODM Raila Odinga bakolete asogo chakobo which county emerongo ene naisano naibere imensi ya Kenya ine county echo amangana devolution gesa achaka se serikali yaye imirio mwaye Kibaki nyagusira no mugaka okurukunga uli kabero mu prime minister Raila Odinga nikikia onchereri wikabona chibe chiakane niyo chikoroke mangana mange igoro yogoretu agosogo chaki which county sokoro dikale tima itinga nunyo letenga county nchale ngororo onye gusi ya alenge egusi tu abwata mangana ko province province ya alenge Nyanza what bono emugusi alenge Nyamira na Kisi nege ntekem mapema gesa county changa kiyo chama onchire narabaire
Korugesa chikaunti chitoka. Koru chikaunti chitoka iga tato mwana one. Yes. Bono iga chero chebintu nalibi kongete mbaya bovu. Ebikongete usebire buya. Ebikongete nje nagote. Bono iga ntate ngote byo nsaliko. Noroche no maitenga Kisii County na Nyamira County abantu tokochaka koranga kinge tole abantu abangao. Unsaliko. Umaite sukuru amangana yugo chaki wechi county. Devolution gusamangana ugatuzi namangana yenge nchenene. Yalinge tenga obokora libugira ne yesiri na munu. Bugira nenka. Yani nga inyegita alikuwa aliuchikoligi Nairobi onyole Kisii. Amangana alikuwa alikogenda gusine nebengi kale na Nairobi onyole kere Busongo kere Nyamira. So ebintu byalinge bicheka bona bakora umugano uri kichibe chichagane nga nki obuya bwa devolution na mangana yogoba which county na bigo cyakyo kwaye uwachage twinso oburayi bwaye oyo kabero murayi wense Emilio Mwai Kibaki yore nyagosira no yolengo mu prime minister gakiyo Raila Amolo Odinga omurayi b'ichama ya ODM chibe chini cyakane gazeti ni ya The Daily Nation emambia bono ligero lichube cheka tano bono mambia wanchumuli na bokora ngaki ebicheka tano ukwanira igoro yengana yokubwatira ni wa public participation na ligero li emyaka 15 bono ya etrige senga niga echaka gose etigwase bunge nga ine wanta gokori wemeremo ine sokoro ayokora abantu nkubwatira ni gubale unabono enganiga kolengene katibe gotebanga ekero mwana siasa so mujumbe so murai ebe no mo senator omo jumbe omo governor omo MCA ono ene president akanti okolinga ntogete uikaba na inchi baye gulibaga liyokuru birengera libyabo public participation ine ebintu bingi byokoleka na Kenya aba na inchi go balibaga liyogo bikora muganulikire chibe cyaka tano unsaligo ebintu bingi yani 90% kwanza Brazil bintu bingi bana inchi ntorikomanyigwa abana inchi igotogocha gotobokera ngaki ngagento getengia etetigu bano unsaligo na chinyombe echi mbuya chinyomba chira chimbuya tigatonyore lakini naboletigu unsaligo naboletigu ngeresere ngerere nga na nchire rende bintu bune bitiga bikoleke ayenkwa boletigu nanyarebe naboletigu nomugano ulikire chibe chiya gatano kolengani katiba yetetu ya 2010 so mwaka bw'ikirubere na ngwanse ikomi nabokora gali esichibe chiya gatano olenga obuya abwamangana yuko bwatani wa ku mwana inchi ase amangana yeli chiko na seki ngani kurunga public participation chibe chiya gatano bona mambie gazeti ne ya The Daily Nation ko ligere mangana nde yokwanira igoro ya it is not is right for women rapes wangana gukwanira ganga bono tali raisi go tali buango bono tali enteke saba women rape soko na ko leto gina women rape bono ekiroke gagi aleto kibo libagali abangina se gusobora ibwa bangina asensi ya Kenya abangi bahokera ko banga ekiroke tali nengencho andake nigero getabwati egange nene yogo konyu mwana inchi ine sokoro women rape unabono abikiruki abaraiba kiruki buraibu abangina abakenya bange bakuligire linyanke bwatiri baga ayino chinga bali baga unsaligo ekiruge keke bwatiri baga linene unsalige kiruge ke gaki aba women rape ene kiruge kiya bagokonya abangina buya nandi tali mate kiruki ya women rape tali eminute ngaki ngana abakungu boka bago kebuli nonye no musacha na boko buli mapema ekiagera inki okonya abangina mapema abangina bachandikire sana iruka chinduchi ebitacho gali abangina bachandegete kanga bono gabu chipipe chialeturu chiabeka bekiruga abu abangina bakogoga macho kogoga abangina bagosibasibeli chinyumba nkali bagosibasibeli chiyanga buya unsaliko tikangote kenekirugo kebwate obwa yani kebwate obwa garobo nene kiruge kiya Mwanchibulilo Gatembe Television abakora chibe chiya gatano limi gazeti ya The Daily Nation orolenga nasiki aba Kenya bange baruchenga ekiroge kyogo seli bagalia women reba nigo liroro litabwati emana ire nene andana mono ujose aba Kenya lilingo amangana yonsi asi gazeti emambia bono chibe chiya gatano kabire bono mambia nige gubwate ebwatomugano umuligireli igoro ya kilinga agakan bono agakani ulio kanne ujani ukane nigo aguchikotalira ensi ya Kenya onyolenga maega ya Aga Khan gusiro bugoma bwaye na mumro yo kurunga Prince Rahim Aga Khan konyora libagelio asobotenelebwe kanisa eliye Islam ne chekitali chiriche Aga Khan bono asentune tangani liganyo lire invitation so kwaliganiwa gocha Kenya gocha kera Jumatatu asara chikoba ime ya Kenya ainse yoboraibu bwaye go so kwaliano kwaye no muraibu enso muske William Ruto onyolenga Aga Khan Prince Rahim Aga Khan nigo anyolete kiroge kiganyuma ya isegu kurara go so siro bugoma akaba
aba ogochorwa bono nigago chutalera ensi ya Kenya nabayo kuligerelia amangana ao inki usegekagire kirago cha Kenya ayuna magana mange ukuligerelia siga ziri bechegatana kabire bono ya gitari ya renderenza Yona bora nyone rago cha gutalira na ndata baisi unsaliko ntatenyore namba yaye mukuri mukuri motebono to ende kuchiga iga nanje ntige iga ntenere pe manager ajibe chichinde niyo yokorumugano asibono umunyakirgo gusomo chief executive officer Dr. David Njengere asamagana liya yishemi nigakari ukonera amangana ao na amaunchiro ya ayokorekana asomorobali urugonchiro ya kurwase gose kuraborokiwa goika grade 9 ayina otenga bona matemwa boni gali ni gwo motinyo liko medalimo nabokoro mwana ulikire chibe chega 5 gatatu bona mambia gazeti gaya The Daily Nation mwenchumuli no mategere yonyolenga ni goli ya Gatembe Television nabayo Gatembe 102.7 live nomurobule kurunga etuani ya Gatembe ensamone igama gazeti tukumanyali yagenda tugwate kabono mambia ekerobyo nsibigenda takobayigo amangana dige siasa nabokoro gali chibe chichagati orole amangana ao igoro yo mujumbe uyokoro kunganere Babu Wino na Edwin Sifuna amagarabo andake igoro gosichi nkwana chabo chiga siasa nyora yonsi mwenchumo tegerali emambi yabono asigazeti ga ya The Daily Nation lakini kati huko ira bwango kegema mpaka epechi yomoeli kegema asigazeti ga ya The Daily Nation pecho mweli gali na sebiti bono mambia sokoro chikosoli cheito aba Kenya mbeto gisana ntuago kasingenchu Kenya njago solibi ya by the way onsaliko tikango tebi Kenya Kenya no mupirule lakini mupiro ororo rekere kwa tebi ngagantu kakengaro onsaliko sokoro do you want to tell me aba Kenya bakole tebi yasincho yimo division ilimu raibu insala agantu karo bakwewa bono onsalika neba naye tato mwana onetali asobope otebi kungaki 1 million seli mukao toko moseli epechi yomoelio egazeti ya The Daily Nation nigo ego toira CBT asebono ekumulekera amangana ao omukocha bwe club gose etimu ya Harambee Stars makati nigo mono agakale go kwanera emirobali ao arachikobekano yabange ko mwakiranga byamo nasukurage kose ki Harambee Stars wikase chi quarter final nabokora gali mu nchumuligeli namangana ao egazeti go kwanera ensi ya Kenya Uganda Tanzania ingichiko chokora eligere asichibwategetire kenene guchikoba gusikonyora obubuyase chigosoli chigucha anamono chechan unyorenga Kenya Uganda Tanzania na ichi aliganeti amamirani ya igachan kulende ligo chianyara kwa chikorusi woro chonsi ase ebirengo biri bya quarter final bono sokoro nabeko babubisana ngaki chitimu ichi nechichi aliganeti amamirani ya iga ebiti bya Kenya ne byale kogosolerwa Uganda ne byale kogosolerwa Tanzania ne byale kogosolerwa lakini chonsi niyo chiako isiko ase amamirani ya igachan na igobono ase regetire kenene kigima asama tukalibusyo uchikwene kinga chitimu chiakolire buya nchibwate ekeberua chikwene kinga chiakolire buya onyorenga niko chianyara ko chiwa kuisiko na gotigira Madagascar Morocco na Senegal ejibono chianyara ko chiko baka isiko ase amamirana chani na kubabeka nga ne amulika genda nkamulire lyo mupira tokokora into kuru isiko mangana yuna makangu sana very nice montago cha mwago okolera gota ikaransa gali bone bench gose wiko ikaransa ko chialia bona aura abaisiko straight atumia kaso wangu mwanchulia sigazeti ya The Standard gazeti ya The Standard bono mambia nerulibwa tembekano au bono mambia ngati kwenye igura tolenga inkigo kwanira lakini nyoranga nabokanda kutubwatia ayo mwenyene asio mtandao Gatembe TV ensemeli ya Facebook Gatembe TV asensemeli ya YouTube minyoka boy go aliensemo ya Gatembe FM 102.7 asensemeli ya Facebook nabo Gatembe FM 102.7 ansemo ya YouTube utubwati amurobuli netwane bekange comment yago gali tubwati tulikira ujumbe nayo mwenyene tubwati ya ekerengali kiago bono mambia igazeti ya The Standard bono mambia ego kwandelengana use and dump kwanda mangana manene sana gago nga gotumeka na gotuguta wono ekumulekenu wara ibuhensega mura ibuhensa kumulekruwanga nigabere utumie bunge asokoleta amangana ali yako mokonyero mwenyene na kumwegenderera yero mwenyene asebi ntubiri akube bunge go etia
kumbirgo chibya kolekana bigo etigwa mbigo kolekana gezidi ya The Standard ngukwanerere amangana ao e finance bill ya 2024 ningane yamo muraibwensi aletede bunge gaetia nabo igo eya linge ngani ga tumete bunge goetie kolende ekomokonyere bweka amangana yukurusuwa komo David President Rigathi Gachagua uyo lengo mo David President Muske Geoffrey Rigathi Gachagua ningana bo igo ego tebekaranga ebunge nigo ya tumegete kumurusia Rigathi Gachagua sobo ekerokyo bo David President asoko mokonya gusoko muwenelia muraibwensi bweka mangana nde na mangana yuko chagwe chiyomba chekerero affordable housing act ya 2024 idengana boigo ekumulikurunga andake nwengane iga nigo president ya tumigete bunge aso kubeka gusego eti muswado oyo aso ero mwenyene kwenyolera guseko aso buyensemo yae bona sokoro kere ukwananga use and dam nga gutumie bunge ya eti bintu ebiko muwendera nande byatugutu byara eta kwanza byara eta litanga ni bira paza gwe ekeranga linke bwatenga kigwete ngane nirawo ngana nera bwara maine bono noroche ebunge nebwenete gwetia because nero babegetaria na bamubegeta na nero babegetaria kuratika president nere begeta babjumbe tali president ekobeke bunge omujumba sebunge ebunge ababunge abajumbe batumire n'abananchi sokoro aya nayo begeto mu bunge tali president lakini gote na ba moete tibu kobe president ngane tuko manye ntekemo president no mwana nchi okomochora no mujumbe no mwana nchi okomochora president no mujumbe ebonsi bayitire n'abananchi babikiroro babekiro yakiri bono igazeti yekumulekiranga president tumeke bunge asogweti ibinte ibigo chibya tugutwa bitari kwa nyoma nanchi chube chicha kabere bono mambia igazeti ya the Standard egukwanira ghost hospitals paid bills real ones denied cash inisha a scandal nabakora mangana aliya yinyagitali amangana egosinya gitali chinyegaroli echiko tebekananga chiakantu chibilion chichibesa akura somoro baliolia gosekanchekelia sha social health authority mangana yonsi nyorango mangana yonsi gazeti bechaka ekero omunyakirgo bwekyombekere kyabanyagitali binyagitali cyabanyene ekunga rufa yokorona rebrana lishenga akali ukwana mangana au na gotabanga nigo andake nyagitali chiri cyabanyene chikubikirirwa mangana mange lakini asenchira aywetali boigo onyolenga nyagitali cyabanyene chine cyasiekwa aseko tebe karanga nigo cyali kwenyora chibesa chiri chiyo bwegaroli yani chitali cyaburonge asugutume kamuro lyosha sokoro ngakogera nyagitali kwanyolita James Onkorogo kebacha no ward lakini onkoroka ale studio ka kolemero naonde ward aje osaliko lakini amachezo nalenze igo yani inde studio ngegazinde lakini ukarwale lakini nyagitali ndikere naonde na ule ward na omo eliyo ye ebesa yatomusha yakane nyagitali ele egwakana onkoroka ale mirimo you see bono ikiri kikyo so na bitukuruga ghost hospital nyegitali cyane cingeroli kitali gutumega kitali chekene na nabokwale kora semuro bulyo sha nyegitali ncire nyegitali kuruga onkorgo medical lakini teyopi lakini ngwakanwere kibeso kurusha nunyirigiteyo ayo sira mangana ali chibe cyakabere mu mambia omwanchi mulile ya gazeti ya The Standard nyorango mangano yonsi a gazeti chibe cyakatatu baidego kwanira igoro ya mangana imesokana ichibara unyolenga imesokana yabere menge sana sipara chito ase gotobakana kuikira bono iga abantu bakule kila abantu chiri buibere chimikyanda 33 in road accident since January as authorities global in search of lasting solution to the road carnage nabakoranga abantu chiribu ibere chimi kiendana banongo 33 basiria magima kuchakira mutu mutangani mpaka bono asichipara myosiko nichipara magima yabantanda bangi sana sokoro 2933 nabanta bangi sana bakule kura janyo ko mutu mutangani asamangani besikano bona kiyaka tukunyo kubolinga abagendi baito nene serikali n'ibintu bindi ene kinga ibintu mbiro bikomero bulimiya yogotanga besikano asipara sokoro mapema usaliko tikango tebitatu umwana onaiga ese yiga aba muraburuka abejitingatingi ka hakiti kabalende chipara tikabalende chipara abaisi baito ya abaisi ya kento bwene tako korege tanga nekemo inago tebika sokoro na otenga para abagendi bechipi bitali bamurabuka ntubwata bagaka ntubwata bangina ntubwata basai bona kerubu kwana yure abodaboda gwatanga abagendi bechipe gapike kwa jumla bonse usaliko ngenda mbayo musubati okogendi abange sana aba mama bayitumbale basubati bamintu bakwede chipike n'abagendi n'abagaka n'abasai bonse yamo inomugano ukurire ligore basokana ipara chibe chichakatatu gazeti ya The Standard yende neli yakane gokwanira ngaki au parliament has been turned into the president lapdog
ng'akie bunge ya unchuru koba enyumba ye kurara gusi nyumba ya bene ya mubuko ye morai bwinsi asa gutumika ebunge asugweteli ebintu biriaganitira bwiko monyene igazidi ya destano gwandira mangana au nemewekano au chibichi chakane na gatano bono mambia ekero kwenyora igazeti igana buko manya yonsi asigazeti kulende chibichi chakatano limo siasa niko chiko ile bintu sana gaiga ikuro kinga gotebekana nga okoranga omokonyu murai bwinsi muske professor Ibrahim Kithure Kindiki nigali no bwabo bonesa nigali ukwego soko nene sokoro gotebekana nga Kindiki noyo mo obeire ase bali babira bakonyu murai bwinsi kurwa Saitoti sana kurwa chuchi Saitoti au bagwetere michando asiri bagali yakabiri yoborai nasiki ebagutime chando ekero muga Raila Odinga agwesho ya serikali basoire yugita manganayo gotabakaranga nyuma Raila asoeta serikali ya UDA gusukubata ne serikali ningobono Kithure Kindiki arolekanye tabu atimere magokora emereme mengera no gutumwa na kunyagutara mangane empowerment ase serikali kura wana umuraibwe nsino muga Raila bono okoranga ekero Raila asoira ase serikali emichande koba numuro ulio kabiri nero konyore michando algenyo nali bagali okora kene amete tinangote eturabu Raila mata soko jese turabu nto ajeserne chinkuna mwale ngira ralia chinkuna kwirende ga rongo ga mwajezire na Raila chinkuna uraria aina Raila mwajezire Raila ale kombisire white no chiringo jese kabire tu kwamanya kurwa kwanyorere kago jeso mbisire white nachi kolgi yangu igoti kango tebinga ki Raila uminto tali monto mobe no monto muya egente kenengelina ki tosegeta tochimotu ense na otomenyete giga ngakikwara bateba giga bwo mwana one Dabokoro mwanchibulile magana mbanga gazeti ya The Standard ekanongariko ya kura sama gazeti bono mambia yanda mbanga nabukwe banyabwe kanga kiagwateka asama gazeti kuli The Standard page yo mweli ya CBT igukwanira amangana yenkoyo amangana liya mamirani achan asobono etimu eli ya Madagascar niko bago chikumira na Sudan litkuliria ankyo asigeti kiliga Benjamin Mkapa Stadium iguchakira chinsa ikomine moche mrogoba nenusu achiga kibo igo etimu liya Morocco barachikumira na Senegal na gusaliyo bunyansi asigeti lige Mandela National Stadium chinsa ibere nenusu chiamorogoba litkulia ankyo ayunaro kura CBT na sama gazeti bono mambia gazeti ya The Standard na gazeti ya The Daily Nation nyolere gazeti ya bono mambia bwe manyinga kia gwateka na bali mukunya utubwati ya shukrani sana nindo chensameli yende yumtandao Facebook agotabanga Emma Omoyo kura chisemo chili cha kanyimbo watching live kontebinga tinkomo cha ime yumurobali etuwani butambe kama kawa muga kama tembeche Gesora Benda kurwa getale jiduka well represented whatever no ndime asomuro buli nanyo komocha Bonventure Bobisa kura chisamo chirichi ya kirwa umusocho agotabanga imemoro buli guika omwali ya Santa Isaac Mochama nero soire ime kurwa chisamo chirotenga onkorogo mugisangyo na onsarigo watching live Isaac Mochama ezikatiki mina kota deno mugaka kurwa buruma no ali mekumbu watching ekanondo chigali Grayson Bat kuru Kenya binge bagenda kuligelia umuro buli bono mambia asenseme ikaja magazeti tumia kaso mugako nkorogo bono mambia gazeti ya Taifa rero nkiubata sedondo imambia straight ditanga ni kabisa pintarachi kwenda dondoza hapa na pale kwa razangu na jambua kwa razangu ra duniani okay lero ni mbwato mulembo gaigango kwa mapema umulembo oyo ngaigwa cheto mwanchione ngaigwa chete tente mapema oyo ngo kwa mapema muise mumuranyaliza kabinga kiataranyoma okay oyo ni manyi alia sinse mochia Kakamega mapema egotebekana gaiganga Sigunipe kapaki ga mapema okay aigani gengo tebi gunga tadra basani kwa raza kora dunia ekiagera linda basani na barabwa mbuya ko batalera igora ye mirango bita byonsi igora okay nanchete ko some bitabu tuale library okay kurugi ga bunkoire mpaka stuaga nerigo so immediate on the spot kwa raze tura duniani okay leo ni siku ya Jumatatu Agosti tarehe 25 mwaka ni 2025 Taifa lero pechi kianda papa pupa haleluya
Okay, tumakurwo tugenda stukuru nga dondosa hapa na pale. Dondosa hapa na pale gaiga ya lero. Mura nko baire paka sakuru ku muraleo. Muraleo ego toka sakuru kisauni nsa. Kisauni ga. Okay, bono gaiga kisauni igego tebekana nga musacha nakale gaiga. Musacha nakale gaigo bwate mpango wa kando. Nimeshapima kwa razangu. Abwate mpango wa kando buya sana baigwana ne buya mono bone yekirite ekero musacho yaigwete ngo musubati uyo iga obwati rokoreki otigiro musacho oye asengecho yaye. Okay bono nere bono musacho ni gatebete iga aye baba kali obwenenu nanche naye twakurane nanche naye twakurane ekiagera niki ngakyo gotigo musacho go nje bono nichira ndokwira nanda mpango wa kando. Okay, oini gakoro kwa chana tikafunga nero manyiri amangana bunayo korusi gabu nkwere paka seme iga ogwetira iga oike seme Kisumu gabu. Okay, Karameni asomewa na mke wake kumu Okay. Bono gaigo musacha nakara bukarego dindi mocha dindi mbiri pipi kazoea. Musacho ya karego kobu mukungu oye guchi asenda agire ntindi bagenda bakongonta no mukungu oye bono gaiga umusubati oyo bono konia musubati okoni bono amaruaya iga batebeti ngaye umugakuyo oichaye bieka na koneria maru tikakondetera muka ogochagi igaiga umwana uli uchiule nugule. Okay, no problem guicheba gwereba. Okay, nkorusigi gabu oino molikiono korwanera topic wekesa nkoire mite tronte sport kwa raza kora duniani kama gari ya miraa ngoikia sakuru kunyali Mombasa shapima kwa razangu nyali Mombasa giga kijana mwenye mizuri. Okay, Mungu anakarega Mungu anakarega iga bwate yani abwate yani ngakinda tebe iga bwate amangana yani abwato mangana yobwanchani andonzi ere niga kolengeri ngaki karo linyarebe mapema lakini bone jaikirite agasomerwa agatebuga aje gichana tigama cheso bunaja iga twaroyo molendegero chikoba mangana ya kwanya hanya yani tebwerereti. Okay, oino mo likiono kurukwanere chane tikafunga again chane tikafunga paka nchengo meto musara mapema igaganyali Mombasa tuwali asengo chikokolera gaseti yana nige akoro kwanga na otawa Makueni poro asua fujo poro afua fujo asua fujo akitaka kidozo aruti kwake. Bono gaiga bono mochara no kalega Mungu anakalega iga uchagete segi iga chagete segi ngakia chagete segi je tiganko ereso mwancho morigereri no mwancho montegereri ogetembe FM na Getembe Television Network ntatenko eresere Mungu anoyo iga nigo abwate omusubati niga abwate omusubati buoye bamenyete buya 1 2 3 4 5 bla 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 bamenyete buya bone yaikirite omusubati yakoraki akanganya akagenda sobo bunanganya agenda sobo omongwano yakamubwatia bunamubwatia esegi akurwania abako butu makoyone lazima ngotumie goikaira na gochanga goikacheka. Okay, kule nyorere gazeti ya Taifa lero na bogwe somera aigase pechi kianda dondoza hapa na pale umanye kuigwira yanda mange abunongo kule gazeti ya Taifa lero kwa razangu ra duniani umugaka James Onkorogo abwase nasoma umulikiona ni galenge choni Musyoki na kule rigabwe gazeti ya Taifa lero. Asante sana wanchubulile karibu nanda sembeo kitu yosanga aguna watu kulera magazeti mambia bano kinyo linga bono mambia kitu tubugati ya somo robuli etuani ya Getembe ya masemo gwete Getembe Radio 102.7 na Getembe Television kandi tumio ka asensemeli jiru katuraka na jibili yake tukuira na ensemeli ende unyolenga sokoro tubugati ensemeli yengambo ansera tubugati ensemeli ende ndocha bagine baito gali omuske Moseti Nyang'au na bayigo omusike Joseph Obwoge no bali gali kwene kingango chitugo sanga Australia ile manga siasa chiagusi na bigone biama bono mambia sengambo ya Bene Kigma kulende katuja kuliga ligayo mwenyene genda Getembe TV asensobria YouTube
Getembe TV asensema ya Facebook na biyu Getembe FM 102.7 ensema ya Facebook Getembe FM 102.7 ensema ya YouTube utubuwetia sensema chinsemo chumtandao limolioka numurubili netuwani ya Getembe. Jekuru kwa Geoffrey Onsarigo tukusanga monere Nankorogo Sokoro Never. Okay. Mwachi umurigerio Getembe Television Network Getembe FM. Mugaka James Okoroke bachata tenkoletere never kwa razangu. Ra duniani kwa razako, uchiburudishe kwa razako. Okay, never yana yale ronta techiere Ouru Superstores, the people's choice karibu nyumbani. Na ndeta techiere moishimiwa korokonere James Kemoni mapema. Hallelujah, Nyamira County. Okay, asebono igata tenko binyoki ase never. Kaki umwachi umurigereri tali asobobe. Kosomi umwana mbobe. Ayoro chekere to kosomi abana. Manye mechango. Togendrete kuru kabisa. Abana baitu basome na bubono tubuko tuara ko chimuntu batakonye. Ebaraza umwana onyalebera atakeira konyu guchiga ali aso agende sukuru arafu mwamanya kuroro abantu mwamanya no uri mugondo ogendrete kulima twagitie sabu ngaki ebaraza yarangeri gwalia umuchanga no uri galia igera umwana onyaleba asomi gwagende sukuru egere tuchikoba ayebono uri mugondo riochieri na bukirete igo mugondo okirete kabisa bi serious koigwete ngabana mbagane ni basome. Okay, umwana onyalebe kagosoma mama talisa go chikokonya nari na yara konye li uchieri no roche tikapa nongo tebika omwana ekera gosoma mogote onkoroga ko basomera no tigamba somera sobo ene mwana ekera gosoma mwana yago chakabu munyagetari gaki kwamanya kwana jagitari orwarete gaki no mwana uri ochemisi. Okay, gaki tigankonye rakiri uchieri omwana yo chemisi kwa mochangirite ngio tare ko mochangira agende university digere chibese chiaruete isaka oni pakobolemo mwale ko chamo iga mochangira abana esukuru abana basome na bwabo ko unga abaishimiwa na bwabo ko igwa honorables na bwabo ko igwa abanyagitari na bwabo ko igwa abalimu na bwabo ko igwa abachesiyo na bwabo ko igwa abasigari na bwabo ko wicheba gwereba na bwabo ko igwa ko paransi camera buna bona maigandro che paransi rimba ya mpofu eteneine bona yega kitali asobobe koiro mwana esukuru mbobokora kuchangira umwana na abatali yogo mbobokora umwana ule lihuchi ule enogole sikupemberezi wala sikusoroli never Nekiraga wasikimye kyukia never no mugako nkoroke bacho mwanchu muligereri togando mutu mukomo ketrasa ziduka turakana jibil tukuirana turamona bagine baito na batenga Seti Nyang'au na mheshimiwa Joseph Obuoge na obrase semeliende ketugure na singambo ya bene mambi yabo nzaliga abana bane bayigira no balinga bali bagura tuskatu challenge nkuru kwa Geoffrey Onsarigo no nkorogo murubali kurunga etuani ya Getembe. Good morning, don't go far. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirogo bye chisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa elia manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira
Gaki. Umwana yo boy, tikanda ndango ichibesa. Chibesa ntabu atemuko, lakini naikire taracha seito, nanyore mwapo ichi wakali. Hai, wone chibesa ko enda mpulingi ko pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwa razangu ra duniani. Kaki, horoje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi, ebiroko. Dieci gari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwezi tabatari. Ninchu goja moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yokoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo bya Kigali nabo igo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania abo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesa Gaki. Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba boli Juakali. Gaki, egotoka alinsali taracha mbili. Gaki, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gaki, nari goli kwa sarense, ebinto nago lirega gaki. Bui Juakali. Hai! Hili. Gaki. Hili. Hai, ngokonkonya. Musio mubihili. Kuri tibintu mlimamba. nigo bakwigora amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigora Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Yesterday. Kijana, hujasoma? Na kuozesha binti yangu kwa mahali ya king'amuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo, nimekubali. Mashallah. Unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV, yani Zuku Swahili, mambo ni buli buli. Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV.
Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorera Intech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge. Asamange bakire simyasi number 0705 773 142 osem 0784 663 693. Nubagotoka ase umuchubusungu Twin Towers asirirungo liya gatano na gatatu incho alirira bwiri kibono. Bright Future Health Solutions ni hospitali inayopeana huduma mbalimbali kama full body scan kutumia mashini za kisasa, counseling services, physiotherapy, HIV management services, bila kusahau wanatoa maelekezo ya utumiaji bidhaa mbalimbali kulingana na mahitaji ya mgonjwa. Pia wanatibu magonjwa mbalimbali kama diabetes, asthma, kansa kuanzia stage 1 hadi 3, ulcers, kuumwa kwa viungo vya mwili, ugonjwa wa figo, blood pressure, kifafa, goita, ugonjwa wa maini, ugonjwa wa moyo, miongoni mwa magonjwa mengine mengi. Sisi ni Bright Future Health Solutions. Tunapatikana kote nchini Kenya na kazi yetu ni kupeana huduma ya afya kwa wanadamu. Huduma yetu tunapeana kuanzia umri mdogo, kiwango ya kwamba mama akona ujauzito, mpaka wale watu wamekuwa wazee kabisa. Huwa tunapima mtu kwa machine ambazo zimetoka Marekani. Hizi machine ni za kidijitali. They are computerized. Ukipimwa pale tunaweza kuona mwili mzima na mashini yenyewe ikatutafutia shida ndio tukaweza kukutibu. Pia wanatibu magonjwa mbalimbali kama diabetes, asthma, kansa kuanzia stage 1 hadi 3, ulcers, kuumwa kwa viungo vya mwili, ugonjwa wa figo, blood pressure, kifafa, goita, ugonjwa wa maini, ugonjwa wa moyo, shida za kizazi kwa wake na waume, wide effects za chemotherapy, tizo ya nguvu za kiume, prostate cancer na blockage, miongoni mwa magonjwa mengine mengi. Watembele leo katika ofisi zao zinazopatikana katika mji wa Kisii, jumba la St. Jude, ghorofa ya kwanza, room number 59, au wapige simu kupitia nambari 0718608287. Pia wana ofisi zao katika mji wa Masimba katika majengo ya Maromo Building karibu na ofisi za county. Unaweza kuwapigia simu pia kupitia nambari 0711-936-008. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamwa mogusie. Ne noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubwate misangirikano ya gisiasha, amatanga, chinyangi, chibirthday, misangirikano yechi kanisa, baby shower, anniversaries gozi ekinyoro kinyoma, inyangi usuko kwa kuyo mino, imejega au bunabono housewarming parties,
engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga asiriguririo gutugutera ninchwe omurikirwe ye maseje munaba manyi baitabo bare nobo manyi baiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gusiguya kisimi gwitira namba 0741499726 Yokomboli umwanone kiririjane gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tega Getembe Television Network witera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingera kumwako muya iliwego kinemrulu yetu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe witera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia momogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ndagira njane gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionze, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankoena nabare obukoreri asichinse muboygo buna decorations, chi tents,
mint ebirogo chimesa chikeke nabo igong kurwa barobo koreribwa public address system diubagotoka mbarabari ne skuru yuboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bw'endagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshinda nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best? Nekene inyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa uwokurubu wenya wetere chimashini chekerero kuruwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayiwagendere ko bwagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire nde niko bako batukubu wene buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawasirirongo lya kabere eyiberange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo man none kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ndengi mwacha kwa nkolinya gitari kaki uruti na itana ni gutinya gitari kumanyinga na mente kaki abana bane uchizindani ntungiru gutungu nigombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari itu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond menia buno ikaranse kana mari ko ikaransirete amari ko anara ko konya go swa senjera yo mubere elinda ko konye ko bwene mugaka na bono tukware ko nyara ko tara mugora yali ndialete amari ko anara ko so mugaka ago konyo mugaka ko konyoro sami kiera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni kubuya igesi ndwe senya getari itu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndonse mugaka etu ko bwene ko etera senjera yekerero asogo tumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka Kuya mole Ndio wazeo Egena Nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na Nyasaye wekada kurai omenye na ndo bwebuya nugo sale no bwato muberogo were tena kaira wali bane tenwe kera ni dini ndo na ndo tuwe clinic kyo mugaka na kyo mongena na bahira tenwe korumba gorira machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyare ndo buyare mwaka na wago chaga orani uyana agota bwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obubwenya bwekene. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandegere uzito somya bamuraba chikuya mandegere. Welcome back, karibu na ando mwancho muligirili ando nsia sule kigma yurenga Getembe television na Getembe fama murubuli kurunga etuani ya Getembe na gotabinga ige kige kingo swatule kige na bageni bana si studio bageni baitu baikirega igango kwanera muske museti nyangau na boigo omuske obwoge
Joseph abachire gaiga yamanse montulire mangana mangi kegima yamanse montulire kuligelinga nkiekege kurunga siasa chagusi ine siasa guseno monto ne byamma guseno monto ayonsira mangana mangi baranya ireneli ase ngambo ya bene emo asemo mwenchumulire karibu sana nayo mwenye tuba na kutoikera mitandao Getembe TV ensemble ya YouTube Getembe boyo Getembe TV ensemble ya Facebook na bokonyora boyo Getembe FM 102.7 ensemble ya Facebook na Getembe FM 102.7 ensemble ya YouTube kurasa ensemo ya radio. Karibu sana abageni abashimiwa, karibu ase studio tangu nchake na mheshimiwa Joseph Obwoge. Good morning bwakire bya baba na kikwa bwakire. Karibu sana Getembe Television na Getembe FM. Asante ase television yete ya Getembe asoko twaliga ni bono mambia tukwanira amangana arengete n'abagusi n'amangana siasa yeto ya gusi chama lietangoro ku Joseph Obwoge seitoere bonchari bogya ku ward boigo ni gonde organizing secretary ojubiri ase seito bogya ku bonchari Wanchubuligere oyu omo liki gose organizing secretary bwe chamali ya Jubilee Joseph Obwoge nere gabono mambia na bota mangana mange ayura chikukwanira anamono kuligere siasa ne byama muske moseti nyanga. Welcome, karibu sana sisi studio ya Getembe FM na Getembe Television. Good morning. Mia mano Sarigo. Kwande no mako ikige station yekeiga. Karibu sana. Samaria to angoro ku moseti nyanga. Nkambo njari. No nyiboire. Ngakina ngoro kurunkali bakondo keporogoki eporogoki igobono eporogoki umete na chete kunya kubuli nkanyoranga na ande ubwata malietike kusigyoka moseti nyangau kabisa iko omugusite biko mugusi original. Karibu sana omusike moseti nyangau ase studio akero tukuligerelia amangana ya tugukwanira siasa chiagusi mugusi na siasa ine ni kiama gusino muntu Obwoge ne kiama gusino muntu one ebinte byonsi ngokora biregas lakini gente getangani togote abango nyomore otabwatie nyomba. Oh yes. Egente togote abe nyomba ono buna ntwe ababwatani bye chama ya Jubilee togote abantu baso ya Jubilee ekare tu asoire Jubilee alafu toga underground tote yabantu ngitogokora omuntu achorwe kali ne chama ekara achorwe kali meye chama agenda ya achikuwakirisha abantu babo buya erine none chama yakere kende kiabere yateba ngaya omuntu oyo ntumutume tata korere mirimo nemirimo akora nemia igo bono nchengo tenga kore ne chama gogokonyera asegete uko ni chikotebanga buno mugusi omuntu yani uno mugusi siasa iliko bachingiye guika omuntu abere chama yaye one ndobwate chi category yange ibere ko sisato una bono yo minto Dr. Fred Matiang'i kuri yaro president ere muna togote aba chama na bagutware chama for example chire chama yeito ya Jubilee ekera chire chama ya Jubilee ndete coalition chipati chinde chichoin lakini bone mata party ebe Jubilee ekera abere Jubilee because no gutuka be flag bera koru oseno wako be flag bera intubande uno yo mindo mheshimiwa Moseti na bantu bande nere ngumo tenga anyo konyarekana turo chuna bono ntundo bwate abantu baite ba interest maragi na join the Jubilee nero jaga kunyara cho ini party yeto ya Jubilee tusuguma chende ya mwangaki tikatoke ande mutwe ne chami mushimiwa turarubika ngo ekerengere kegabuya Kenya ni bwate abana abali bakuri chikura ni bwate abakenya bali bakwa chikura nkyo mu Kenya kuligereri nga oli no Obwoge nale ne party gusinero monyene nkya gochora ngochora ale igente getangani ago gochora buno Obwoge ayo Obwoge ekara gotemengira chikomokorera kabere epatie yenero ngomatere nga ekerende se patie enje buno Obwoge igobono ebinte ibere bikogendamo une kerotete korosia kerotete koruga lazima tuara amache amolobosi kwalere nande ngwikere yaba pati mbaya pati ni matanga bone pati yeto ya Jubilee ne bwate justice chipati chinde chirororo gochi yabe problem paka abantu baikabamu abate abanga onyo toma yeto yo minto mose tete komo ekura asinge njeme ibiga pati ya makolera magoso bono chikura cheikire etogo chikochora Moseti buna Moseti omonyene naboko nyoranje te pati me yae lakini amagoso getabere katika bera because kare chikura chikoika amagoso naraguchi abase chipati lakini pati yetu ya Jubilee nebwato according to you abantu bachore chama guso bachora umuntu one eba gochora umuntu baratie chama kare bachora umuntu
echama egocha bune gento gya kabere iko byonsi no biramo Mheshimiwa Moseti Nyang'au. Party all individual. Ase siasa ensengima ebyama nebyenyenjo ekogera na bibwate policies abantu bakubwati one ebyama ebiga na bibwenete ko beka guidelines na kibiko nyora abantu bakubuli ebiruko kurororo eba bagokora amagoso policies cyabo chiko implemented lakini shida tugote twaraga ne Africa ekiama kire biashara byo monyene kwanyora ngati highest speed and sakine ro kwa ticket the right candidate uri no ticket ekinda abengo tebya bategereria na bakichukura mbagenda gochora ekiama ritangani tigabara akora interview umuntu oyo monyene toro chibi ama mbwata banyene na beko nyarikana you are the right candidate lakini toranyora chance yoko nyore party ticket ali usota getoro jenga ikiame kenge wate policies kirinda gete lakini ekere gwachire seino gokogera politics is local kero monta akogenda soboli chukurororo kulingana n'engasi ochigoro ono igere biyanga abantu bali bawaka chikura bateme kuligerio omuntu egekogera na be party ekoroka ningia na bebeke inenga obeke suti ngobete suti byiga lakini utaisibete party na beko bengia lakini omuntu le maru omuchafu kurusko na gotoroje kiama lakini nawo tiganda gotebe se kiama yitu na bera matuka mange gia ODM ODM shida ya bereke gokora matuka mange ODM ne kiame kia na ke number 1 Kenya sama matuka mange shida ya bereke gokora ikiama ne kia kero muntu nawo ne kia ensengima lakini kiabereke ko aye ticket abantu barabachafu na kiegogera kero kende itanye kugamba ntuigwana ine ono ikingo tebya bategereri baito kikura kigocha mbarigereri kiama mono tiga bateme ko ligereri uyo togochora ningo tiga ko example kia national politics ono iga kere nsingi machumete na atari kurunaje tena atari mpaka boikoyo na chire Malindi Mheshimiwa ngati turaje ikakuliga linga amangana national gali goseningote nilingote tatenena according to you igwatebanga abantu umwakie kura aligerio muntu bene taligerie chama iko kwachira maminchana ubwoge nga chama yeningia kura kintina bira abi chama umuntu abo muchavu karase chama igine kiralikiao exactly Mchumulili tugusangana Mheshimiwa Joseph Obwoge nabo Mheshimiwa Joseph Obwoge ni gale umuliki go organizing secretary chama ya Jubilee alia Bunchari nabo igontura monere Moseti Nyang'au uyibo igo ole oyo mubwa na siasa kurasoro ngoro igarwa gusi nabo igo oyo mubwati ganga namona sikru kibo jumbe nsemeli ya Bunchari lakini ine Mheshimiwa abono tuligelingo umugusi ni chama umugusi bono ga politically ngayali umugusi ekida ate bono iga twasoire se map ya Kenya siasa te era korekane Kenya mugusi ate iyo ama tukama iga twari kuligirunga gali tokwenda gwicho lichukura bakorosia serikali baturugutira nene birenge lakini bono iga twasoire mesa na batoko make decision ekinda ate byo mugusi asare as much as democracy era rokiro montranche iri gotwara ikiama nibwenete tuikiranse turigereringa abarayi bari baito ba national igorari ngi bago to mwereke ogochi kware bono arisi bago te inogochi esaiga inero togosoa NCP toso esaiga iyo na litoko gende mesa itoko genda tororokaine ekogera bono iga perception era ukonanga busi kerba ligereti bosongo gega ne environment kiae lakini oteme gosoka chitauni chinyinge population teyere nene gwetania abagusi ena kumeti sana ekena chitimali nkanyora abagusi bara abangi gwetania ababanyenoro igo bono omugusi na siasa njira teyo bono siasa guchokora kurubona guchubusyo mugusi ara bure SMS tukwaneke tukuligere obomo siasa cyumugusi cyamubikira sobomo ogotenga umugusi nabwata saikaranster bweka gusebado division error somugusi bado division error eko garama tukamangi ngatu abere ntwanya kuwaka amu na kiko gera bali bantu babo abantu kurusko babo tuligelingo mugusi nero the most democratic person mundo
usike na ikere chukula chigwaku ne bano oli the most unpopular person kaonetie policy aige igana bakonyora abantu babiri batatu lakini okoba ya siasa yige karibosio na ndi mumanyeti nkigendrete ige nargo ti umugusira simatoso ese ige yemo totale ngomonto yomo na litora nyari kuika kanani Mheshimiwa Obuoge, ekirukuriga lebuya umuskemo set yokwanira na mugusi bado division inkorore kenera so mugusi lakini okuboli nga tutaramo. Why do you think division era so mugusi anamono politically kisiasa? Egento gekogera njena be tabauti akenere kurumagega tuamna bono kurumuga ka Simeon Nyachae na temete gutubeka amo tuotu tugachamo tugakwane sauti yamo nande bone spirit yiranire boniga asengencho abantu abange gosibuna ntu abagusi etuabwate hope asobora imwe bibo obubware nge gochugocha nande muna bone nse yachenjiri abantu bamanyire siasa bamanyire nki bagwanta konyora bono ntu nabagusi egento gukwanira current boniga ose siasa iri mutu gochugocha yachire ko make sure ngangu yani takere tobe toramo esababu ngotebere ne toko bamo ne ekere toko bamo even national politics igoraria bagoteba abantu bagokwane sauti yabo onye mna bono tutego toko tebanga omukwaniri ito matiang kiro muntu neba maybe kora sore intuti katumanye sauti to kwana yamo matiang ekere tu atebiri go tu abeiramo ekere kwanyora abantu bandi bari bagocha bagotumeka amsori gokwana omweshimiwa omulisi maraga na erenara nabokonyora abantu gete batumikire kunanse amogete bamaye gochagotenga bagusimo maraga natiri na matiang natiri enko batebinga maraga ne masoesi yako na gokora lakini umuntu tu ogwako mupira sai 90 tu abekire mutwaria Fred Matiang'i ekere Matiang'i ari mutwari ntu buna bagusi Mheshimiwa Obuoge ekere gubika magana iga umugusi yago tegerete abaigana barayi bagusi babere bonse basokire. Do you think politically a divide netoko asomugusi jerete chikotoka asengenjo mwetera bakonyora abana babere nabo bana onechisare oyo mona arokora ngoyo nkominyo kare buango wetani oyonde abana abonse nabamo ngo ikere ntu nabagusi ngo ikatorito kwona bono on Friday ndubwate Jubiri ndubwate meeting ene sana ego chigokora kati ya Uhuru Kenyatta na Matiang'i ekera mu mukutano yo korirwe nkoro kitore facinga ubo maene Matiang'i ni garigerereti ekera tu athere ni garigereti na intu abagusi to chamo tetebenga ki onya abantu ba Mount Kenya nensengi mabamwire kubwatisi Matiang'i inki abagusito kobaganira oyo orabe moina etoko matene ki onya kore otumira kore biasara gose naye ni goro chotete koriye kero geke lakini chinguru chago keire bwatisi to bwatisi go chaga iga etogo sabano na maraga njojo ini Jubiri to baamo ebirangere libe bwate tosuke motu ekare tu asukire motu buna abagusi bono nonye na abande bakoriye kero korusike bagotenga ki abanta ababeiramo asinge bangere kumusiramo boni iga asinge meeting ya kor Friday gochikuru koigorere road map yo koro kingaki kayo mugusi yagochia Mheshimiwa ngare timu skemo seti kuruma igagaiga tuabire ne biyama aubi omugusi yagwe sana na birobyo ngote banga omugusi kuruma igorere kaniga ko basi chama andake yalengi gutyotelio mogaka Raila Odinga asema tukamange na omugusi nabato busubulegete bwo gochora echama sakoba ine boniga egetukunye ukwanira obo omugusi Matiang'i factor Maraga factor abagana abagusi babire bakire nationally lakini bakungusomu gusiba ganeti kolike kroke nene. Do you thinking ntuju kerali chibu kwa baso montoyo? Moseti. Lingana lia Maraga na Matiang'i tigandi kwanire gana ande na bego chikaboigo. Maraga no montomia. In terms of integrity, Maraga no ari asa bantu bali to igenete ngana bantu batabwati alama. Mbia gotware endoto lakini chindoto chamo gasone chimbe. Kero raire botu korote, that's right. Lakini orote mugaso mbube. Maraga tima it for some reason usino wakoni vinsi abantu nganero kuburi chikura. Kero ko morigere na bakora fingerprints cha ruto kerase. Abanta bange ebakagerete. Maraga ga tumiru na Kenya Kwanza gocha kuleta confusion ini Nyanza. Keko karabono iga Nyanza ngatoko kwa na bono iga kali Nyanza yoka. In fact, you must come out here control Nyanza or control Mount Kenya. Again, some parts of coast, Nero control. Again, the northeastern, Nero control. Maraga, Nayara to Tebia control.
Ono mheshimiwa Museti. Yebono. Ana mangana ago una Museti. Ili koleta mugusiamo. Yebono. Who is the responsible koleta abagusiabamo abatebinga tuchikigeiga. Ine mugusingo nabwo tomonogeri. Nto bange tingo abarai bagusiikumirana tochore abakaka. Abakaka baiga mbabwene tukumira Matiang'i na Maraga. Lazima tuiguanane ng'omugusite roka nangankurwa na tuli ntu asentu. Kikarokio neno mwako turi kwera tutaraba MSAMO Maraga ate bugunga yaya itobote. Ni njugo chiga iga ekogera Maraga no muyanga na botebi nande nabao kolega siburunge. Lakini yosoko rengene ngani aguri se Matiang'i. Ekingo otebie kene. Na ndebe kwanyori kinsa ayano moraria ekingo otebitari ntotameti. Ngonyorore mete among the consumers of intelligence na bantu ba news. Mumanyete kingo kwana. Bono igogende neba Mount Kenya wansere ku Kiambu, Kirinyaga, mbaka Nyeri. Urakagenga Maraga no muikoyo. Onde gachagu otemiro gocha ndi yako kwana lakini genda akari otegera abantu bagotebanga Matiang'i. Matiang'i no muntu engakiyaye ikirengene ngani ya mesire kiru muntu moitabire. Ekinda achigotebio mugakonde Maraga na batoko mwega se ni president gete na batoko ligere ali second secretary CDA tomoye bo president we kwerende conference atumuke ingaki yake gwika bado abenyasaye kamweta matuka Matiang'i gosoka na na toko mundi kene nkiyo na bako gamba lakini asebono iga tigaite bote abwachi mugakonde Matiang'i togende busio Oshumuligiri ulime yetu ani ya Getembe mambia bono asingambo yetu ya Bene King mabono mambia asingambo yetu ani turamonere onerebo kurugu muske Museti Nyang'au kurugali jinsi mochiricho bunjali na boigo muske Joseph Obwoge uyoro muliki bwechameli ya jubile kuruwa iga bunjari yemasemu mwanchubuli katuni kuligiri ya mangana iga ine mugusyaje nga yule ne chama gose numonto bene ana mangana nabokutubuati aliso mtandao luchabange bagete kutulikira ujumbe kero koranga gendagali Getembe TV ensamo ya YouTube Getembe TV ensamo ya Facebook naboyo kwenda gali Getembe FM 102.7 asensamo ya Facebook naboyo igona bagoto bwati ya si YouTube Getembe FM 102.7 asumurobuli etuwani ya Getembe bono mambia bono eka tukuligeli ya mangana ya umugusi ne ebiama kidogo tuwarolira baraibande nabono bwango yantuwaro chomuske Timothy Bosire kakondali gakora mukutana ali nsamo ya Kericho asika gire nganda kenere na bwatiki akasogo cha ni chama ijya kuruka y'umugusi ire umugusi nguci ali gutwale chama yaye gusi bado nabo umugusi bona na guchiko yuru chama ende yonsi gichaba hamo according to you Museti wono igagusi ne bwate byama nande nganali ko gotebitanga ni byama kirikoroka na kubi byasara byabantu ntubwate ebyangang me bitatu igagusi lakini egento bitarakaruru branding and marketing abantu mbaro bakagirete ngakona Matiang'i aho gikorosi kiama kiaye cyumugusi mugusi tari gutwara kiama ndu to gutwara a national party intuna ababisa kubinde nsengima tole kiameke ekemo eko gereke ne kiama ngana nkilinga omugusi arabwieka takonyora burayi bwensega igo bono tuisogojanga mete egento gite to mugakanya chae ekiama kia ya for the people ekiabete branded ni kiabagusi korobono na ndenga kieli newe wefu ya nyacha yabete information yari wikira bantu bari bategemea kiredio ku Nairobi ne kitibi bono iganga murega igana ndi tigamba tebi asanto so wanso baraliga iga ninu number 1 insengima neba ne kerende isiko yense Getembe kurigiru mono mbia mono sana igano mwanye gitinge bali isiko bakonyora information igasimo ko aringia mbia mono bono iga bantu bamanyire nga tuisoko twali ekiama kia egekabira ngego tokonya na nde bono ngantu twanyore ki nyasaye toseniri twakire mpaka isiko yense ubu ukabira nere gusali yense yiga ege kogera okonyora ugu atana intunje naye n'abantu abamo lakini kwanza ku distance tigatoro sikiama kia kitaifa na kina atebyo muske Matiang'i tumirana nere twengenera se Minnesota nkamugoli gore kiama agante bi litangani ere nare kebe bwa swa kiama kiri yose neno DM na ande nare kebe bwa si kiama kia kitaifa yebono so ogo kagera nkora abantu bakagerete nga Matiang'i no yojubiri okuno kagira yebono Matiang'i tanya bote nate no yojubiri possibility nerororo
yo wanse kiama ne mbono iga bono UDA bwato bogambi iko mheshimiwa Mosset ukaliko tebanga umuske the Carry Fred Matiang'i uyu mugusia ndake atebire nga nere naga ntiku mwobekera engene ngeyugwa kwana kuikira boni gatu turatebanga chama ya generali yiga tara twara chama Yesu boboge yes uno muliki wateba nando legali chama imebono Matiang'i urali kobai chama gite tigamu kwana magana kubwati uyo mindo mashatimbia muri mheshimiwa bono ngokwania abagusi bonsi banyamira na Kisii ama iga secretary general ukuru kwa Jeremia Kioni egenta ntebiri go sante beti mara go bakana mateti ngochanda agante on Friday Dr. Fred Matiang'i Uhuru Kenyatta nkumbera na bari chuma na bara ibande nse itengima ekera bakumbera na chuma egento bakorosia negento bagochigotwa buna abakenya gosebuna abagusi no kotebinga ki Matiang'i para yaneka neri inje buna ngokwana iga 80% mate Matiang'i Jubilee tena kuboni mheshimiwa Boge yes how do you think chama ikurukuye mugusi ngaki mugusi yago benefit kurwa si chama ilibono mugusi yaga nitoswa ndete ngote igo morali chikura chobo president njinga chikura chobo gavana gosi chobo MCA go sobo chumbe one ekaroko be president na tutwale chama yo mugusi ya Kisii county ya Nyamira etora twara bachumbe 13 national assembly gali ntoko chiko yakonya one gotake chama nene buna bono Jubilee ne byama binde bitunge mukono toba amotoroshye coalition ya moto makoroshye government Jubilee ye egento getangani ne bwate chiobisi ensengima buna bono gusiganto go tobisi mushibu utarutebia magana a Jubilee ngirani liboliriane ngaki mugusiago benefit kurwa si chama nationally chama iliyo mugusia tebira na soiro ngakiago benefit ntobwate kwerende ya political party ORPP party kwanza ekere kwa rosiri buno mheshimiwa ate abane biashara ekero bwata abachumbe na aba MC abange chibiasa nchire party ya konyora tari omugusi okonyora party ya konyora ntubuno omugusi egento toranyora ikiyangeri naki for example munango te abajumbiri tusakochora abachumba abange totware chinomini abantu abange banominatigu osoyo mwana ominta nominatigu osonde ina ere faido omugusi akoreki anyorere ekere twatwore party ya very popular yao niribuya esa ko baba gusi twabera mo Kisii na Nyamira twachira motata nga bono tubwate party yo mugusi ere yamo party ya kare government to chikorosi ya Jubilee na party chinde chionse chiko chamo na intu buna bagusi party eri tobwate etoko chiko pagaini mase serikali ya rosigu intu buna bagusi kitware tata chikurechi o chama nkitogo konyaka ekare tole party ekare tora bagusi toramo. Asante sana mheshimiwa Joseph umuske Mosset umugusi ko base chame yemo beneviniri ya sobugusi ntia konyora ntara iraniri erio oyo akwananga Uhuru ne party ya mbaje baikeranse bate Matiang'i gosana ba support iga confirm to natenga kibono iga Matiang'i tabwati kiama igo tabwati kiama ite nero kwananga nchuma baikeranse kama gote bo mwerekeo igo kuikera rero matogo kwana Matiang'i tabwati kiama ono tigangira nirigoro yekwende mangana inga kimugusia wa benefit kurwese kiama baucha koros yes inta yete kubagusi kurwa mangana ingomo gusine kiama tigatoro kanenga national politics korono ebe to gukorosi kiama kia kitaifa gekogera obwento kumanyo musikega chagwe gento kia muiranka na mangana shares basically keremo gukwana ngomo gusine kia benefit kiama na ri shares ni rieta dia chinchiri lakini tiura idea na ri yunga toro sikye tokonyeke inje gento ta yetokote ya bantu baitonga tigato taliramo abagusi abagere aba Kalenjin aba Ikoyo Michikenda Somali tutaliramo tobe one united Kenya eke kikegocha na liabe distributed equally Kenya geko geriso ko banga to ko genda ko liu president ngache ko Matiang'i akoli bintu ga gusioka ta konyora kurecho rasima toro kinga ka ko genda rasima re to bora iborobia kerense every part of Kenya banyore eshia yabo igo muske Mosset ogandi goteba kugenda maminchana barayigete abagesia saubara rekende bagoteba ngo mugusina wente kura soisa iga yaye egere achikurwa na kuruisa iga yaye asokora kwago andako mugusita gwente gwetu alendo kia kulinda ngati kuba nationally ndakuboliga abantu abagukwana naro so ire siasa mogeni abana siasa abakoro bono siasa chiri nkoro nkoro tororo siasa chiri nkoro chiare okobaga togo champa kansiga tokobaga no bunyumba twaruroro
tiga tuansa meta identity eri ya kare ya retu no mokoloni iyo tubane tukuruororo into na batebinga we will be united amongst abantu bande ba Kenya geko gerage na torembeo tali ntutuka totegerete haba iko yombara bako yeke busi batotegerete bamanyenga konanga babusi bebangire banyori kiama bairubo gambi bachiko benefit yaja tigenya aleka nengo mubusi obere tayari kubwata na nichikabira chinde toro sie serikali tore tubura yubu yense yiga intunga busi tu kantoro si kiama ngeko kendande lazima toro si party ya national politics kilo muntu mo Somalia ko sorora aigwete nyumbali omogere ka go sorora aigwete nyumbali omo ikoyo nyumbali igo bono ekila anyale ngotebi oyo iga no morike Jubiri ni kiame kenene lakini ikinda ito batebi Jubiri ke kuma chikoruku kiaba iko kiaba iko yo osobono ne ri anyale kanenga matianyo ko rire ya akaliku kiame ki miaka 10 digo tali garo monyene kiame keli lazima mebe tokorosi kiama lazima to feeling akonanga na into we own part of that party tali ono ndako boli party leader ya Jubiri no lyo organizing secretary ningo ntairanili abantu bakuri region ya bakomani tikema toka nitie kiama ensengi the face of Kenya korokana bono igonko te bya babusi na bantu bonse ensengima torusie mindset yelinga tikatoro si kiama gie igesa tuaralire barai tuarara ay watebanga kwa mire chisisco enseli ya United States asitua rumos ke Fred Matiang na barai bande muske Geoffrey Gashawa na agenda ta America kige tambe na iranete Matiang yuchiro for long no akolemero na ndo iranire ine do you think obomo mbule is there anything kiraide ne karabara yabako enda isiko gali ense America bakoleta isiasa kuja Kenya ebintu nebinge togosoma gali na ndenkagerete muske gachagwa ebetarasoma yeko gara na onjukana neteiga karanga bakenya bagukwana tali bantu bande abantu 10 bakenya tarasoma igubono ne rubate shida ikire tu akiri skongoli gere tolenga ki infrastructure kirosiri kiparanga kikiaga akire na ki planning ya asabu akorokana ina ki management y'ebintu bire ebintu nebinge kuwakiri sikobosoma iye ko bamagosa manene nyasayo akoire kingaki wakire isiko kwaronga ki abantu bari bamete byakiro umuntu atagete ko gendororo kiro umuntu ayigwete ngona ngana batomenya ngabarabo wamanyire ngakakibako ari ibintu biri lakini ko gocha ko uburai wansa gukora exactly the opposite abantu abange bakogenda na kiko benchmarking yani nkaga ngokore kana karo konyora abantu babo irune basi bakira segeti baro chinga konange gasi ngokore karerbia oyo nyori bakalyo kokenda isiko akwenda aligelinga kibintu kumbu alibire kago chake igatebe ngaki ali konyarekana na nka tokole bintu ngasande bakokora egente getanga ni nenda mwamu umuntu atagetenga konanga nije mbate kere gento ekina kisali tisi toiga okonyoro umuntu soire serikali atagete koligia mali mete elefsa bali umuntu miaka 70 ngakuchiabu nakubate bili Somali ekire useless yebono bono ebendi likuwa bangete ibintu biya ayobwa ayotwale bike uriyo tawati pinero mubugo lyake iko tobete same level okonyora ngense ko gendra biya Ochomolele Museti Nyangagu na Joseph Obwoge na bubale na nchi bono mambia setu ani yagetembe bono mambia siasa chiagusine bia maningane nene tukumulekera bono mambia ayo mugusino bwate birengale au kolengana na kilinga ine nubwate ekerengalinga ne kiama gose siasa no muntu kochora gusine kiama na gekora balika iga kero tumile kuligelia ya onsi unyolenga aweshimiwa keruguri na semole bwana Obwoge ama tukamaiga uli siasa chialenge 207 gocha iga gusinja alingi nabokora mulindo kolengana na analysis na statistics chikoro kinga yumu gusia getekura aba gusia bange bali korekana gwakire chama getekura ibanchetenga kiyeju nkyuka geretenga ki is it easy ya korusio mugusi asegete komuira si chama gete raisi sana na kingi yokoreka koru 207 gose koru 205 na rabere siasa yigocha koru 202 gocha 207 205 nje gete tukatwara mangana chungwa na ndisi twabwato mugako itoraira twanchete twabere rairo abero go tutume kama tukamange otutume katwa mokonya gakonyore keki we baba gusi recently na join serikali ye roboniga ekera nyora mabaga oyo minto Timothy Bosire okure nere chinga kichionsi ama yakoru atebenga tigaye gobo chairman
Israel kyo komoteachi kwa go botureti intu naba gusiga konyora no neri bagase serikali tariko twano neri bagerimu igo twamanyire nga chikore chia kurumake gaba gusina gitwate banga ki ndiruchi gwaka kura bona singe njo muntu getato tebiri boni gane ngaki na intu twisanire ase injo twabere to kubwati mugaka party ODM tigante benga ODM osa gwake faida ya toire buna bagusi ko benke ase ngenjo nabo ko university ase party mono igukadiri bono tutete kwa no nomination official kwanyora bari miri chisimi muma denomination sanga pia gokoru mwacha kuunga monto irwe ticket igo bono konya no ile party kwa makweburie keninki bono njetinda kana umugaka Fred Matiang'i no yo mindo moshimi wakwa na tete mwarese buya munyori naki Matiang'i ne member ya Jubilee akorete gasi no Uhuru Kenyatta for 10 years arenge member even is arrive member ya Jubilee baka bono igo na bwate party egenta taraba ne party leader iyo ago chikoba so igo bono gotwara Matiang'i gochikoba ro monagerio ito ekera ko monagerio ito intubura bagusie to kumubwati togoteba ngaki MS eria nene yo guikaransa yo borai nere tiga bororo intubura bagusie to kumutoma matenga bono Mr Fred daktari genda pagaini ne byame bibinde ebinene bire Kenya bakunge mukono bakubwatisi ekera bakubwatisiri tokonyore kiro gotoma guikaransa buna bagusi inkitogo kora sinje twanyore kiro tutebere gotebanga egento tutagete ne chama yete gose ninki igo bado ntore konya egento tutete ngaki tokonyora oborai tiga tochamo twanchane kare twanchanire tosuke motu totebenga bone egento togokora tiga tonyore egento gekuru kubwanchani kare twanchanire tutete kiro ntona kurusania amagoso ngakurwa ngoyo noyo ningo yaya chikura chigo ikatwa singocha toramo tosuke motu tore toborai Wachubuleringa mwokwendera gutubwatia na bwo birengeli byago bono mambia iguro yengane igasi yase cyagusine ainusha nigetinga omugusi bono ni kyama kuligiri gusino muntu bene ekero oboro iburai gusamangana asiasa genda ko betalibira linene ikorekana ndo Kigali Bobo Undari kurachiza muchiri cyo munchali constituency atenga bomali ward watching live sente sana adiuki kaburi wontebinga kurujogo kisi watching live kurwa oroboti nyetieko ne Ruth Kemto bwakire buya tunawapata loud and clear. Asante sana barabara studio samangana mayaba koleta yakurukunga mamake Murina on serikombu yole bwakire bya sokoleta baskabu studio bankwanele taimo setintu mumanyete. Asante sana Eric Nyang'au kurachisa muchiria Omabay watching live. Asante zaidi na anabokoleta birengali bya gogali yeso mtandao Getembe TV ensemo ya Facebook Getembe FM 102.7 ensemo ya Facebook na bakwenda gali Getembe TV ensemo ya YouTube atubwati AMA sema asebirengali byago ase studio siasa cyagusine byama ingane nene Moseti Nyang'au na Joseph Obuoge na buto usanga na babu aiga asembio bono mushibiwa Moseti ndochinga yengana neruga ntikoleta na buli gabu yanga kituja okora nki mbinu kira rusyo mugusi asabu atete kabisa imuira sangao ekinta gete goko inyoria nkiringa omugusi amatuka maika go tuarenge behind maremu Simeon Nyachae mwaka Simeon Nyachae amagoso Nyachae akorete takietiko rosio morayo kumubwati ka ruroro egatoka abantu ari gotoka na barubono bari ngoroka old guards yes kero montaga tuara supremacy of power ko musagochia oh yes nakia betera isiekere raira akarore vacuum kereusi akatachororo agatuara na ndina yuma yetenga kitoko neti nabagere egatoka raisi nga Uhuru kabocha onyore keke in fact tomanyere nga to democratic tari eshide nene ringa Nyachae ta prepare yo monto kumubwati abaraia bango kuunganje no monogerwe wo mugusi egasi nga yaere kwarono abange bawe pandika lakini nako tebinga umuske Matiang'i nengene ngani ya mumulikire amanyiri korokana ngane rebono utubwati amagoso Nyachae akorete awento kumanya ngabo ingansire party gakona ngansa korosi montonde tumanyenga ngago soka nonyondo kumubwati lakini umugusi bono korubono yanga tokwanda kuchibosio teriko chikonyari kananga bono tokuchiko asa abantu bandi kubwati intu tokuchikorokana abantu bandi bakoroso umugusi ariko nangano tokuchi tochikobanga kona kali ntweke orokererie kiyanga ebyami bono mbiru chikobe ya sara policies ingitoka nitikokorera abantu ninki ekere tubati siasingi yana ke abantu bako benefit ekogera tali bono iga ubwento korosi siaso watabe emiaka sara sini gocha
miaka 50 igoche miaka 100 igoche toiyo inga kiwatiga abantu bago bagendrete igaba gusinga baraba ngaini egento baguchiko kora mbari uchikwansa kosoa ngao nane mbari guchikobera segetinga abantu banji bangao mbache etoguchikoro sie nyumba eisaini kiro muntago soa Birengali byago ni binga nchumo 07 enamba ya studio gabo na mambia na butu kirasi namba 0741 583 nampilia FM na buiga sensibility TV 0726 447367 birengali byago andake ayenga kyuro chomugusi ago ikirabono iga ni byama use nsiasa chomugusi ne monto usere kiaba gusaka tu nayo motegerali bono mambia ndabugulisi mibiro baske to yunki motegerali yarago kwana bono mambia. Good morning Getembe TV and radio. Hello Bwakire buya iyo murakera kwa 9 tungo wikatutwale pati agotebanga epati guikatutwale buno mugusi ntobaise usali chikura cyo mugusi. Getembe TV and radio. Good morning. Hello Getembe. Bwakire buya Kigima karibu sana. Good morning. Kurigonga mbiamono agotebanga pati teriere gochora umuntu n'umuntu gochorwa nembwa yaye kwigule ne pati ego n'umuntu gochorwa. Asante sana engolengi mwanchu mulilinga emansemo katunya ko libirengeli byago gani tumyoke asini ni asi studio tara so asi jirukake tugwira ntagira usangamo naye abagina bara asi studio museti nyangagu na boigo Joseph Obwoge na butu usangira barabu genda ko tulikire libirengeli byago kwira nturasika ketelia kisini ni toso aziruka twirane asembio. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire buya nande biyemono asentundiye nigo egokonelia ebinto aserigoli elianse kegema asetauni ya bosongo koni bare ebinto asensemo ya electronics na electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechisime asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirugo chibesin nebinde ebinge asensemo ya cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebinge koni bale soda nechi juice asensemo elia hardware koni bale power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems nyange solar panel naboigo asensemeli ya stationery koni bale geometrical set erangi jebikoroto chikram calculator rubber
nechitoe semoyende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa chisanitary towels nechi toothpaste karutari kwiba chi toothbrush boigo nkoni bali chi fridge ajirira unyale kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintu gurite asolsal wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na mabori ande amange oratware sin number 0722 237187. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au aserigorirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au na bwe kurose chi company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets ejochire chechingenjo au na bwego n'ebintu bikutumikase e bathroom mbabwate chi kitchen sinks na bwego ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi korwase chi company au asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona serigorirense niko bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbe yo muchuyiga Obusongo asamange naboko bakiresi bibwetera se chinamba cyabo 0703943972. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile building and civil engineering,
Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Yesterday. Kijana, hujasoma? Na kuozesha binti yangu kwa mahali ya king'amuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo, nimekubali. Mashallah. Unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV, yani Zuku Swahili, mambo ni buli buli. Ware! Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorera Aimtech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge. Asamange bakire SMS number 0705 773 142 0784663693 Rubagotoka ase umucubusungu Twin Towers aserirungo Elia 5 na 3 incho ayirira bwire kibono. Bright Future Health Solutions ni hospitali inayopeana huduma mbalimbali kama full body scan kutumia mashini za kisasa, counseling services, physiotherapy, HIV management services, bila kusahau wanatoa maelekezo ya utumiaji bidhaa mbalimbali kulingana na mahitaji ya mgonjwa. Pia wanatibu magonjwa mbalimbali kama diabetes, asthma, kansa kuanzia stage 1 hadi 3, ulcers, kuumwa kwa viungo vya mwili, ugonjwa wa figo, blood pressure, kifafa, goita, ugonjwa wa maini, ugonjwa wa moyo, miongoni mwa magonjwa mengine mengi. Sisi ni Bright Future Health Solutions. Tunapatikana kote nchini Kenya na kazi yetu ni kupeana huduma ya afya kwa wanadamu. Huduma yetu tunapeana kuanzia umri mdogo, kiwango ya kwamba mama akona ujauzito, mpaka wale watu wamekuwa wazee kabisa. Huwa tunapima mtu kwa machine ambazo zimetoka Marekani. Hizi machine ni za kidijitali. They are computerized. Ukipimwa pale tunaweza kuona mwili mzima na mashini yenyewe ikatutafutia shida ndio tukaweza kukutibu. Pia wanatibu magonjwa mbalimbali kama diabetes, asthma, kansa kuanzia stage 1 hadi 3, ulcers, kuumwa kwa viungo vya mwili, ugonjwa wa figo, blood pressure, kifafa, goita, ugonjwa wa maini, ugonjwa wa moyo,
shida za kizazi kwa wake na waume, wide effects za chemotherapy, tizo ya nguvu za kiume, prostate cancer na blockage, miongoni mwa magonjwa mengine mengi. Watembele leo katika ofisi zao zinazopatikana katika mji wa Kisii, jumba la St Jude, ghorofa ya kwanza, room number 59, au wapige simu kupitia nambari 0718608287. Pia wana ofisi zao katika mji wa Masimba katika majengo ya Maromo Building karibu na ofisi za county. Unaweza kuwapigia simu pia kupitia nambari 0711-936-008. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito wego share na basani amone amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Asembeo maigayo kurwa sejiruka morobuli etuani ya Gatembe bono mambia ngana siasa chagusi ne byama yo munyene ogutubwati somorobuli bono mambia asistu na gotebinga ni gonde amonere omuske omuseti nyangau na bego muske obwoge Joseph ubono bako ene kianga tukuligilia magana iga siasa chumugusi eyamo asemo bono mambia bono ngana nirega iga omuske museti nomuske obwoge eka tukuligilia siasa chiga chagusi nandi ngana nire kolete michando sana tokenship amangana kugura abantu nwakirwe kura ine boni yo mugusi oike iraza ko tabanga inche nindange gwake kura yana somurai lakini tali ulio tali besa ngwakire kura musikimo set. Do you think abantu bangine besa bagwakire kura gusino muntu ebiwango bya voters ntobwate informed voters na ndembaro bakwanye wewe abako kanye wefu mara mange ewefu ekogenda noli upate chibesa chinyingi lakini bari informed voters as early as now bamanyiro monto lege tinko chumwakera bali kura usino monto manga bakoligi abantu already te have a candidate ba chukwakera na kioro chenga abantu bakoreta to ende gorake nga one term na bintu binde bari informed na ande tinko na chiro na batenga siasa ni biashara bono tiga bono toche kusia itoga kusia itoga siasa go ya majitu go saliwa na old guards umuntu akogende miaka 5 ojane kibesa o otaka kwero kana umuyanga nabako na kibesa wakiruchukura lakini ingo watebinya saye no muyabantu abonse bibaso getukuru siasa ko kibesa cyababule cyababulete bono nandi kanyarika nabantu baro bakiro bati kibesa ko bose bakoma maji bono siasa guchukogenda guchusi nako tebya abantu abange population nyinge njenisi abange ba na milioni abange bakiri school tali muntu gocha gochanga ngaletire 100 200 500 mwe agwakire kura na bako mwata gukana lakini na bwato bomanye abo process information yamanyenga e candidate nengiere no chari chibasanga gwachire ebe koromobe e population bone guchukwa chukura bono iga tiri chikorenga linga ni chibesa e population gochigocha bono iga ige gochikorige lyo muntu gota tikabone ki
ndakwana siba sigo chaime siasa nigani tichibesa ko minyoke ground korosi chiposta kubeka chigari amafuta kuakana abantu bako korega si ground. There are so many areas chibesa chigotumika lakini chibesa chirigo chigochanga bano beka abantu nsere raini egentekia ekeraje kusoria abantu ne bwate police chingi ya kobera ama tukamega yaro kandi abantu bakugura chikura omuntu irana tebanga chibesa chiane koirani na nigento nkyo magokora kore bono neba ne lichikori abe kuturio korikori ababunge lichikori ligento ligo cha liaba liko mwake na bo monta ko bekerete na boko murusi lakini process yo ko murusi almost impossible yako gara ebe ndiere possible konanga ababunge na bange sana bachire ase na roro ntumanyete na babunge baroro mbali kwirana okobaki chikura chigo cha no muntu arasokeru the process yo kuri mu bunge na roro lakini it almost impossible ase gusi ne kitokora turusie naro ejumu gusia tebirenga goikonge ngwakire ekinda tebi abara ibagusi no gotema ko tebi abantu ngamagendro namaya kwetani ko eguchibesa na ndege ntokende to guchikoteria abantu baito na kyo muntu arakora nyore bese yo komwa kore bono mbia koro kyo muntu korobi kubwa kumwa akantu kakega ndali marogo bana ndache kugosaba kore bono togo tema go empower our people ondete yo kali nache mete ndo sunga abantu abange no gutaka boli binyoro binge kwa nyoro muntu otebanga uyongere ne narali narali lakini ebe togo chikokore bintu biko ine ponga kero muntu agenda arobya nyore insu yaje ondete go chikoba nacha na goseru kore bono teori riwe ngabara ibara kore na ndengagere libara ibari abakoro kokogere inero ya ringi tactic yabo yuko yokwera ne chikura abara ibawo chiko so abanyi na ndo teme ko for the first time in gusi ibisa kubinda ko nyabiansi ko bike bichana bunge for the first time in gusi abara ya bange baye soire siasa bansire kukana na abantu na nde the general population ya impress ringa ndo chenga ubora yubuya abaga ibijana birona bikora to bora yubuya neli timecho senebe right mention some areas sisi ndo chibijana bire obisi nigas ba gukora omucharo tiyo bono nabo kero muntago twari shida na chafeti nyakundi lakini ekero kombe gasi agendere to akorire gwikira bono iga ne bakarese serikali itutaganiti nigas te forma akorete uri na bwatu buya bwa yana rigeta abantu ebintu miroro chafeti nero korire kolika abantu bakorire byo anene mono obikira ramisobo tuirane kitutu cha South babede gichana kibage ndio okorire gasi in fact yakabekera makabeka mpaka hanka unjali abege almost 5-10 kilometers yebono kwarono na kingo atebya matukago charinge likipage ndibya turamuskiwa iko yani ukanto tebanga ubura hayubwa basairona wono tu abutogende South Mugirango tibeito so wataro South Mugirango natalire osoro ne kichani gasi akorira ndengia kwarono tuirane ndakwane ndaraja saidi turakwane ne anto ngine kiano lenge yebono ikinda yetokotebya abantu nga ebichana bado mbibwa te chinguru cyokora na ande oko basoire siasa ko bani ko rusie no shoriri old guards bare koreta ngati gacho to ba ikibe asomoni waka chukura tigatu ansabate yabantu baitonga tigatu chitokole kiga keche ko konyonyore chibesa chiago ora bono iba ko kore teri bichano ba ikibe asabanyura maru batebi na kibako gwata namo babekere nene ka wash kera litu komete nkorosi bali chibesa chiabororo bagotaka kuburudika bakurusia sigasi yabo batebi ngaki nkosi kibakwenda bakore ekire marketable totemo ko abantu information chiko barusho botaka asama ngabo ime umuntu akomanyanga terras mange ukende lakini na bonko egu empowerment gete eragere nyore chibesa chiane yego era bono tiganda goliga umuntu chire mbake university no cho mweru ngira makonye teko makonye lakini oiseko mu opportunity motenga ki okay wakolide zifo engineering for example ndeto kwenye yusi isa good course lakini abana ambaro babasoka bakageritenga mbache bali kwe obisi bakobeketai sifo engineering ngine gasi mukana gusomera muchengo abana basoki ikiri ku rugali otemenga okay turi ku school ko bate experience lakini ubate choko agache morangiri inchwa ngagachira kanyumba kaiga anyone experience akonya gukina ngora kubuo mutigeta abu ngatatu arakende ngocho mwa 1000 na bakutwara lakini jinga kichikora chigo kana umuntu osomete agwakira the right candidate igo iga mangano gosera na chasire na batasire bono iga
siasa gochigocha na bara bororo igiendera kiri gradually nga astoringere tiko chibono ika especially in Kenya ogosera ngocha gosire cost gocha kwa se siasa ni the basic management cost bono Mheshimiwa Bwoge kibesa musumuntu ebinde inkwenda bire mbiri mnabona Mheshimiwa ateba nje nakwane njire eye mugosibire itafauti yake kibesa kitagete tangani tuare mnabona ngorangiri ore meeting yao kibesa kitakere gutumika abandi abanyora amache banyi kibesa chi manage for example mnabona gusitwa asokirie candidate opposite aba bagotupinga unabona serikali nechereta kibesa chimbe umuntu akoreta kibesa chikurwani umuntu mino ekine kibesa chimbe aya for example muna nje nkoriginde chikura magana ogosera ntete kora kwanira bono ogosera oketwana leti kuna abantu bali abatangani mwe minta kwana lakini bono egento getakira abantu bamanyana ki roche ntu asera tuna serikali etu ari karansi tu agukibesa boni gasha ebwate problem NHIF teyo ya ruro abana baito capitation school ya ruro asinge nje yake etu agoretwe intubira bana siasa mwe atake rukuru ebesa bana nakwebesa asomo tuana ninye begetakiri naki na maire ni nyore kero gekengojera ngonsarigo andiete kibesa chinyinge sana igo bono sa gwake sabu muna bono Nairobi na ramenye toro chi state nchira muna bono rangata Kilimani no ni chia msie choro njibwati gasi ngo muchiko kora asinge nje binte birosiri tabwati mondo chikote benga bono nkorere gentu gete kana tabe abantu baitori banyo rubura ibara ire bari koreta bintu bigokonya abantu aba gusagotenga ngo mwana oyo monkorikiro mate kenyoro kiarikiro muna bono musikari ari kweke jorogete kendi yose gekoba gusumunya gitari karo no akorigereri esa kwa bana siasa aba tanganete muna bono tujiko sabangu chikosatore biroga bana siasa abake ya serikali ingia twatatebana kie kinyore gekurwa segete abana barenga bachiete skuru baro abana batoya babere torike kurwa asegete kinyoro gete torike erinde ngaki miaka etane kohera neba no kwasero guchiko koba kwarangeri umwana uri kwatembere mukwa batenga ma umwana na makonya nere tigante ibare ngakonyire erinde tokonya lakini ekara konyoro umuchumbo oyo ari umuchumbe bwe katete gutwara bweka gego kenga kiyogo cie kwanyora ne meibiri nero bwate chibesa aba bande banyorete meremo ebasomete barisiko gose maybe gakonyora umwana tete gosoma konywa nyore na bwatu kende wasa bwo murungura uyore kibesa china neri yaki utanyare kuriko mwana umuntu o give up mwana cha kunywa maru ekenyoro gyasarika igobone gento ngoteba siasa gochikocha gochumutu umuntu gakoira besa rote bwati tambi because besa eterikiri ayonyo kwa besa manyanga besa yanga taringa ni kura na moneri egentanga nebesa ngatete ko gore birengara byane bono namanyire besa yankoegu nero chigondinde kemia ketano because na kwa chiri busano go 10 chibese chinkora chire within 1 month na ndi tukundiga cha komenta besa ayoko no trio koire egente kiana ki onyo kwa besa lakini manyana ki ekure yengo chuwaka umuntu yo gwakera ni moikere monyore motebia konya community tari yankonya nje individual muna njomo nyana ekere tu akonyire turabanda abange mune group no moshimi wateba toenda asimu na bono chiserikali chetu chirororo kurwe county nono yo mochumbe chikiti njire babwate batarugwane bagwante gocha saba ninchi babatenda ki apply genteke abese ya mwe grant yeke makorere biasara mwe konye bona singe je bite ya gerira abantu baito baganyerire nga ngokare gosi ngoka bwato mochera sigete tuchikuri ngobwate ndagera sigete asinge nju yake ebinte bibi akorere bia beire nga abantu baito babwate meremo nande turanyora barayiba gotongoza bi Alright, mwanchu muligere no mwanchu motegerali ya masimo. Etukurusa ngamo kigima asumurubuliga etuani yagetembe kigima kerugwetege igase studio ni goturamunere Joseph Obwoge na boigo Moseti Nyang'au. Ubagenda tegusangana intubono mambia samangana igaji siasa. Miaka 3 bono ya etire gusabara ibachorwa baligeti. Katukunya kulige gusiya ito bono tulige gusiya syanka. Do you think mirimo ya kolirwe kone no expectation yaba na inchi baganeti? Abaraiba choretu mu governor, bo senator, bo women rep, bo jumbe, bo MCA okugenda mpaka nse. Mheshimiwa Osset. Na atarire ebinyoro gweta. Na ikinsemo kinde kyagusi na isiko yensega. Ngira nere seitoga gusi. Abantu babere disappointed. Negasi akore nabarai. Kogera promises abantu baito barwete bari barobisi. Ebintu bagokora biro opposite
na kigeko geruru chisiasa gusiebetete ese bintu bigokorekana nkiurarwarire omonto gekogera omonto kagokora egasi atebete ngokora ndi ABCD nkiuratebe ng'a nkobondi chikuru chigokora okogerwa ebinto atebete igokero siasa chikubwata ase asago bintu biraba iko emineti ngakasite korekaniri ebono gekogera abantu barigererio katotebi nkobekore gintu gete ginte kiu keiyo namba 2 ukateba ngokora orikiga torakora ginte iki bona abantu bateba ng'a kasite ogorekana omonto atenga nainje nteme ase ebinto bigokorekana okonyorana ane competitors bagusinyugotenena like now asakuru Kikuyu omubunge bworora akorete gashingi ya mpaka omonto akotema gotenena iga na ndu kasege tosoko kana kwaro bono twende sito bonjali bono iga nere bwatete highest number of aspirants ngego koroki aspirants abons pi baroje gento angero kego ko wikebe aiso gotoko bisina bagokora the better way na abande mbaroro baroje nga na honda so rondi ngo yakuli bono ntubati kategori bere isi ko nyari kana nga the office bearers na ndeta support we ask mete njeti nko kani ngo komanta gete kirugekyo I wish oyorora mabe keko kera abanta gete goja gokonya na ngotesa ngokoba nje konyora nga bateske bono iga igo kumusabira maya aira na ai korugota manyenga kiri atebeti abantu ngoja gokorande ngogekorari ebetara akora is never too late mwakotira iro yomo toere siasa na bago kora abantu batwire matense igo bono obura yobonge gusiga iga abantu bari satisfied na barai okoba mbara ikirani mandate yabo oboge egenteke mungu oboga tara kwana abantu kuri binyoro bakagerete nga abarai aba bagendete ko bacha kibesa bachi kubagura na kana batenga siasa kaligo cyo sibesa no kita koreka smono geko gara bamanyire umuntu ajerega aruchi besa wetani umuntu andake ruchukura atabwa atibo ngatari kubatikia ujikokora na potoko cha koba estate torebono iga Mheshimiwa Oboge nche egento ndakwana emyaka 3 bono miaka yatigire 3 yaerire 3 yatigire miaka 2 egento ngoteba neke abarai bachorire bono njibuna ngokwanira so MCA bwane MCA oro ochire chitamubere okorire kiriare gokora chenera lia ba MCA bonsi gusi bono egento guchi kiachanda ba MCA